بسم الله، السلام عليكم. On va voir aujourd'hui, إن شاء الله، مع بعض la partie d'application تاع la chromatographie. Normalement, شفتوا la première partie avec ma collègue Sihem Khalil. وين شفتوا la partie théorique, شوية les bases على la chromato, c'est quoi une chromatographie. Donc اليوم غادي نسيو نشوفوا وفاش نسحقوا la chromatographie وينتا on utilise la chromatographie. Comme vous savez, شفنا في la chimie analytique. Chimie analytique, c'est une spécialité اللي نديرو فيها l'analyse, deux types d'analyse, l'analyse quantitative d'un côté et l'analyse qualitative d'autre côté. Oui, l'analyse qualitative, on cherche une substance, la structure تاعها, la nature تاع هذيك la substance, on cherche à identifier une substance. Et l'analyse quantitative, on dose هذيك la substance ولا on cherche la concentration d'une substance. La chromatographie, elle est utilisée dans l'analyse quantitative et dans l'analyse qualitative. Dans l'analyse qualitative, on cherche des substances ولا on identifie des substances en se basant sur le chromatogramme. مادام دخلتوا معنا وبديتوا la séance, c'est quoi un chromatogramme؟ واحد يعطيني une réponse, c'est quoi un chromatogramme؟ ما كاش réponse. ما كاينش كاع une réponse. ما كاش. مالا غادي نخبر عليهم سيهام. نقول c'est لك quoi un انا chromatogramme؟ C'est la courbe تاع اللي تخرج au cours de la chromatographie، هذيك la courbe en gauche. صح. Le chromatogramme, c'est la courbe tracée après une chromatographie. نعاود نرجع غير نعطيكم aperçu sur la chromatographie. في la chromatographie غادي عندنا deux phases, une phase solide ولا une phase stationnaire, ماشي toujours solide, une phase stationnaire اللي تكون في la colonne تاعي. C'est bon. ومن بعد ندير في البلاصه تاع la colonne تاعي j'injecte le produit اللي راني باغي ندير له l'élution. L'élution معناها le passage في la colonne. ومن بعد نفوت la phase mobile اللي تبدا تحرك لي في les substances اللي كاينين في l'injection تاعي في la colonne باش تخرجهم selon l'affinité تاعهم les deux phases. من يخرجوا les substances من la colonne غادي يلقاو un détecteur. هذاك le détecteur يديتيكتي le changement في la phase mobile باش يعطيني une courbe اللي نسميها ال chromatogramme. La courbe هذيك كي غادي تكون عندي une courbe اللي راهي détectée فيها غير la phase mobile في البديه، ومن بعد غير تخرج une substance يديتيكتيها، تخرج une deuxième substance يديتيكتيها، et cetera. C'est ça le chromatogramme. Donc c'est la détection ولا la courbe qui اللي غادي تبين لنا ولا اللي غادي توري لنا les substances اللي كاينين اللي انجكتيتهم في la colonne وتسيبارينا بيناتهم d'un côté ونقدروا نعرفوا. C'est bon. Donc هنا le chromatogramme هو la base تاعنا، c'est à partir du chromatogramme اللي غادي نديرو l'analyse quantitative و l'analyse qualitative. نبداو ب l'analyse qualitative غير باش نعطيكم une idée عليها. Une analyse qualitative, c'est راني باغي نعرف la substance اللي انجكتيتها شي. C'est bon. جابوا لي un échantillon, un sérum par exemple، صح. هذاك le sérum راني باغي نحوس فيه على une substance، ندخلها في la colonne تاعي، غادي مور اللي تخرج غادي يخرجوا لي هاد les pics، ومن بعد على حسب le temps de rétention de chaque pic، vu que راه عندي le débit، راه عندي le débit تاع la phase stationnaire، le débit تاع la phase mobile pardon، عندي le débit، la température، la pression، كلشي راه عندي، كاع les paramètres راهم عندي. Donc ب le temps de rétention تاع la substance نقدر نعرف la substance شي شغل. C'est simple. Par exemple عطاوني جابوا لي un sérum وقالوا لي حوس في هذا ال sérum est-ce que كاين telle substance، la substance X. شنو نروح ندير؟ نروح ندير le chromatogramme تاع le sérum تاعي، غادي يعطيني des pics، صح. و d'un autre côté نجيب la substance X اللي راني نحوس عليها، la même substance نجيبها ونفوتها في le même chromatogramme في les mêmes conditions، ثاني غادي تعطيني la pic تاع هذيك la substance، صح. ومن بعد نروح نحوس شو ولا le pic اللي راه جاي في la même position que le pic تاع la substance X. الا صبت في le chromatogramme تاع l'échantillon اللي عطاوه هني un pic اللي جاي في la même position que le pic تاع la substance X تاعي، نقول باللي في l'échantillon تاعي كاينه la substance X. C'est ça l'identification ولا c'est ça l'analyse qualitative en chromatographie. غير بغينا ندو عليها idée parce que ماشي هي اللي تهمنا اليوم. فهمنا l'analyse qualitative ولا ما فهمناهاش؟ Des questions؟ حاسب اللي ماهمش معايا كاع. اسيا؟ Oui, انا هنا. واه، est-ce que كاين des questions؟ ما كاش، قال لك c'est bon. ولا كيف؟ خير. C'est bon. Donc, فهمنا l'analyse qualitative. L'analyse qualitative, c'est une analyse basée sur les caractéristiques تاع le pic, surtout le temps de rétention, etc. Donc, على حسب le temps de rétention تاع le pic تاعي نقد نعرف la substance هذيك شيء en le comparant avec un étalon ولا avec une bibliographie كاع. صح؟ C'est ça l'analyse qualitative. دروك غادي نروحو l'analyse quantitative واللي هي اللي تهمني اكثر. L'analyse quantitative, c'est راني باغي نكونتيفي une substance راهي كاينه عندي في un échantillon. C'est bon؟ الحاجه اللي نعرفوها في le chromatogramme, on a remarqué que la hauteur تاع le pic ولا la surface تاع l'aire sous la courbe تاع le pic تتبدل كل ما نبدل la concentration تاع la substance. و c'est logique, الا زادت la concentration تاع la substance غادي تزيد l'aire sous la courbe ولا la hauteur du pic. صح؟ On parle de l'aire sous la courbe من يكون عندنا la courbe شويه large. On parle de l'hauteur du pic, la hauteur du pic من يكون عندنا le pic il est très étroit وين ما نقدرش نحسب la surface تاعو. Mais c'est la même chose, on parle de la hauteur ولا de l'aire sous la courbe, c'est la même chose. صح؟ Donc هاد l'aire sous la courbe تاع le pic تاعي ولا la hauteur تاع le pic تاعي, elle est proportionnelle à la concentration injectée في البديه في le chromatographe. C'est pour ça la loi اللي مخرجينها هنا, c'est une loi simple. La quantité تاع la substance X اللي راني نحوس عليها, elle est proportionnelle à l'aire sous la courbe تاع هاد la substance X avec un facteur de proportionnalité. كاين بيناتهم un facteur de proportionnalité. C'est la seule loi اللي عندنا en chromatographie في الحسابات تاعنا. ما نسحقوش des lois واحده اخرين. C'est la seule loi اللي غادي نخدمو بها. ال A هي la surface sous la courbe. L'aire sous la courbe, voilà, A c'est l'aire sous la courbe, وهنا c'est la quantité تاع la substance injectée. La quantité تاع la substance injectée, elle est proportionnelle l'aire sous la courbe. C'est ça la seule loi اللي عندنا en chromatographie pour le dosage. Normalement, c'est acquise la loi راها باينه. Donc كاينه une proportionnalité ما بين la quantité و l'aire sous la courbe. خطرات في le cours تصيبو كاينه une proportionnalité بين la concentration و l'aire sous la courbe. هي de préférence نخدمو ب la masse, ب la quantité, mais on peut travailler ب la concentration vu que le volume injecté ما غاديش يتبدل في le chromatogramme تاعي، غادي يكون le même volume, donc la concentration ولا la masse, c'est la même chose. نخدم بهادي ولا بهادي غير كيف كيف. C'est bon. Donc la loi, on peut l'écrire: la concentration de la substance X, elle est proportionnelle l'aire sous la courbe. C'est bon, فهمنا هاد la loi؟ Oui. Normalement فهمناها ياك؟ Oui. صح. Donc on avance. صح. غادي ندو un exemple. ندي هاد l'exemple، عندي une substance X اللي انجكتيتها و la concentration تاعها elle est inconnue. C'est bon. Le chromatogramme في التالي غادي يعطيني l'aire sous la courbe, parce que le chromatogramme c'est هاد l'aire sous la courbe، كاين غير des logiciels اللي كاينين في le chromatogramme يعطوني l'aire sous la courbe. هي كاينه une loi باش تحسب l'aire sous la courbe, mais ما نسحقوهاش و elle n'est pas importante. تسيبوها في ال cours تاعكم, mais on l'utilise pas, c'est une méthode ancienne abandonnée. L'aire sous la courbe, généralement يعطوها لكم parce que c'est logiciel هو اللي مدنا l'aire sous la courbe تاع le pic تاع. Donc انجكتيت la substance تاعي، خرج لي le chromatogramme تاعي. هذه هي la substance X، راني عارف la position تاعها، هذه هي la substance X. L'aire sous la courbe تاعها غادي يعطيهني، donc l'aire sous la courbe, c'est bon، راه عندي. C'est bon. راني نحوس على la concentration X. صح. Donc est-ce que نقدر نحسب دروك la concentration X? Est-ce que نقدر نحسبها بهاد la loi? Oui ولا non? مانيش ندوموندي منكم حاجه كبيره. كم صايمين صح؟ ما غاديش نقدر نحسب la concentration X تاعي هنا vu que ما راه عندي مجهولين، ال K ما عنديش و la concentration X ما عنديش. بصح لو K يمدوهن لا؟ Non ما يمدهلكش parce que لا مدلك le K c'est حنا اللي غادي نحسبو صح؟ Le K ما يمدهلكش، le K حنا غادي نحسبو. Pour calculer le K, كاين plusieurs méthodes d'analyse. Pour calculer هذاك le K, كاين plusieurs méthodes d'analyse يخدموا بها. غادي نبداو ب la plus simple ومن بعد نشوفوا les autres méthodes. صح؟ نبدا ب la méthode شغل باش نتفاهموا les méthodes كاع هادو اللي جايين c'est pour calculer le K، غير باش من نحسب le K تاعي نقد نحسب la concentration X تاعي اللي راني نحوس عليها. C'est bon? La première méthode, c'est la méthode, vous arrivez à voir normalement, c'est la méthode d'étalonnage externe. هاد la méthode d'étalonnage externe هي la méthode اللي تعرفوها نتوما من بكري واللي خدمتو بها في كاع les types d'analyses اللي درتوهم من قبل. نعطيكم exemple في la spectrophotométrie، في la spectro UV visible، وين كان عندنا la loi de Beer-Lambert. رجعت باش نفكركم شويه برك. في la loi de Beer-Lambert la concentration elle est proportionnelle la densité optique par epsilon fois L. شغل عندنا la densité optique égale epsilon fois L la concentration. وكنا باش نحسبوا هذاك le epsilon شنو نديرو؟ نديرو un étalon. Un étalon, c'est quoi? C'est la même substance avec une concentration connue, وتخرج لنا la densité optique تاعها connue, et on déduit l'epsilon fois L. شغل c'est ça la méthode d'étalonnage externe، هي une méthode اللي راكم موالفين تخدموا بها من بكري. صح بالك تكونوا نسيتو، غادي نروحوا حبه حبه ونسيو ونفهموا غير بشوي. C'est quoi un étalon? Je veux une définition تاع un étalon. L'étalon اللي تعرفوه نتوما شنو؟ عطوني une définition تاع l'étalon. غادي لك عندنا هكا نجيب بكم المغرب اليوم. قال لك sa concentration est connue, substance à concentration connue. La définition ماهيش complète. La concentration connue déjà. راكم تسمعوا فيا ياك؟ La définition d'un étalon, c'est la même substance à doser avec une concentration connue. Donc, je te renonce à la réponse. L'étalon ou la substance à doser, هي ماشي une autre substance, mais avec une concentration connue. صح؟ عرفنا شنو هو l'étalon؟ هذه هي la définition تاع étalon اللي كنتو تعرفوها من بكري، اللي normalement كنا نعرفوها من بكري. شي هاد la définition تاع l'étalon في la chromatographie تولي la définition تاع l'étalon externe. من نقول لكم un étalon externe تعرفوا بلي c'est la même substance à doser، معناها راني ندوزي في اي substance، par exemple le barbital في le sang، un produit toxique في le sang، اي حاجه راني ندوزيها. الحاجه التاليه باراسيتامول في le sang راني باغي ندوزيه، l'étalon externe تاعه هو le même، معناها الباراسيتامول في le cas تاع paracétamol mais avec une concentration connue. Donc في l'étalonnage externe شنو غادي ندير؟ في l'étalonnage externe شنو غادي ندير؟ غادي نديرو deux étapes. La première étape غادي ندير injection تاع l'échantillon تاعي، injection تاع l'échantillon تاعي في la colonne. غادي في التالي يعطيني un chromatogramme، ومن هذاك ال chromatogramme غادي يعطيني l'aire sous la courbe تاع l'échantillon تاعي. C'est bon. L'aire sous la courbe تاع la substance à doser تاعي. صح؟ وفي هاد le cas عندنا la concentration تاع l'échantillon ما نعرفوهاش، هي اللي نحوسو عليها. صح؟ في une deuxième étape في les mêmes conditions، معناها في les mêmes conditions في ال chromatographie ما غادي نبدل والو، ما نبدل ni température ni le volume d'injection ni le débit تاع la phase mobile، كاع les paramètres اللي تعرفوهم اللي شفتوهم من قبل في la chromatographie ما نبدلهمش. Mais في le deuxième cas ما غاديش نعاود ن injecter l'échantillon، je vais injecter l'étalon externe. صح؟ شنو معناها l'étalon externe؟ معناها la même substance mais avec une concentration اللي نعرفها. في la fin ال chromatogramme غادي يعطيني في التالي sous la courbe تاع l'étalon externe تاعي. صح؟ و d'un autre côté la concentration تاع l'étalon externe اللي injecté نعرفها، elle est connue. صاي راني رايح غير بشويه، مازال ما درت والو. Donc من la première chromatographie اللي درتها كنقول لكم كتبوا لي la loi، عندنا une seule loi واللي راها simple، غادي تقولوا لي بلي la concentration تاع l'échantillon تاعي égale une constante K Voilà, fois là. Fois l'aire sous la courbe تاع l'échantillon. نيشان. Oui. هنا l'aire sous la courbe راه عندي، ال K ما عنديش، وال concentration تاع l'échantillon ما عنديش. صح؟ D'un autre côté, في la deuxième chromatographie, la concentration تاع l'étalon externe égale K fois l'aire sous la courbe تاع l'étalon externe. Le K هنا وهنا c'est le même. علاه c'est le même؟ Parce que les mêmes conditions ou la même substance. K يتبدل تبدلت la substance. La proportionnalité ما بين une substance ou la concentration d'une substance ou l'aire sous la courbe تاعها diffère من substance ل substance، ما غاديش يكون toujours la même chose. صح؟ Parce que les substances كاين différence بيناتهم في la densité تاعهم، في ال volatilité تاعهم، كنا نهضروا في ال CPG في بزاف صوالح. Donc K الاول هو le même زوج. علاه؟ Parce que عندنا deux conditions. La première condition, c'est كاع les paramètres تاع la chromatographie قاعدو constants. La deuxième condition, c'est la même substance. L'étalon externe هو la même هاد la substance en concentration connue. متفاهمين؟ راكم فاهميني normal؟ Donc في la loi الزوجة عندي la concentration تاع l'étalon externe عندي elle est connue. L'aire sous la courbe يعطوني. Donc je peux déduire le K يساوي، maintenant نخرج ال K égale la concentration تاع l'étalon externe sur l'aire sous la courbe تاع l'étalon externe. Le K راه عندي، l'aire sous la courbe تاع l'échantillon راه عندي، نقدر نحسب la concentration تاع l'échantillon. كون نسامبليفيو، la concentration تاع l'échantillon égale la concentration تاع l'étalon externe sur l'aire sous la courbe تاعه fois l'aire sous la courbe تاع l'échantillon. Donc هذا راه عندي، هذا عندي، هذا عندي، je peux déduire la concentration تاع l'échantillon. فهمنا l'étalonnage externe؟ Est-ce que فهمنا؟ الا اللي ما فهمش حاجه حبسني دروك، parce que ماذا بيا نافونسو بالخف باش نفوتو نحلو le maximum d'exercices من les exos تاعكم تاع TD. كل ما تفهموني دروك كل ما تجينا simple في التالي باش نحلو les exos. Donc c'est bon, c'est clair, très bien. Donc l'intérêt تاع l'étalonnage externe, c'est نخرج le K باش نقدر نحسب la concentration تاع l'échantillon تاعي. صح؟ هنا لا رماركيتو قعدت نانسيستي على حاجه ما بين le point 1، ما بين la première injection تاع l'échantillon، ما بين la deuxième injection تاع l'étalon externe، les mêmes conditions à 100% ما بين الاولى والزوجه. Donc الا les conditions تبدلوا غير شويه، que Que ce soit هذاك le volume d'injection, surtout من ندير une injection manuelle, بدلت la vitesse d'injection à peine ولا بدلت شويه le volume d'injection ولا ال débit تبدل ولا la température تبدلت شويه. Donc اي paramètre يتبدل غادي يفوسي les résultats ولا concentration اللي تخرج لي في التالي, c'est une concentration fausse. Donc la condition باش نخدم في l'étalonnage externe, c'est il faut que تكون كاينه une reproductibilité. شنو معناها une reproductibilité? معناها كلشي كيما صرا في la première injection اللي يصرا في la deuxième injection. Donc la condition pour travailler avec une méthode d'étalonnage externe, اللي تكون عندنا une reproductibilité كبيره بزاف. C'est bon? فهمنا شي la reproductibilité, c'est كيما نخدم في les conditions في la première injection اللي la deuxième injection. و généralement وين تنخدموا ب l'étalonnage externe? من يكون عندنا un système d'injection automatique, parce que les systèmes d'injection automatique هما les systèmes اللي يخلون la reproductibilité تكون كبيره ما بين les deux injections. Donc هكا فهمنا شنو هو l'étalonnage externe و normalement دروك فهمتوا, en cas de question تكون ولا فهمتوا l'intérêt وين تنقد نخدم ب l'étalonnage externe. معليش تعاود برك وقتاش نقدروا نخدموا ب l'étalonnage externe? نقدر نخدم ب l'étalonnage externe من نكون sûr بلي كاينه une grande reproductibilité ما بين la première و la deuxième injection. معناها شنو معناتها؟ معناها la deuxième injection نديرها في les mêmes conditions presque à 100% كيما la première injection, parce que اي changement ما بين les deux injections, قلنا اي changement في les paramètres غادي يبدل لي le K ومن يبدل لي le K هذا ما يوليش هو هذا. Donc la concentration اللي نحسبها غادي تكون une concentration fausse. Donc, pour appliquer l'étalonnage externe, il faut que تكون كاينه une reproductibilité ما بين les deux injections. عطيتكم l'exemple وين تكون كاينه une reproductibilité كبيره, c'est généralement من يكون عندنا une injection automatique. L'injecteur automatique غادي يكون داير حساب la vitesse, la quantité اللي انجكتيها, le شغل كلشي يكون constant le maximum. C'est l'injection automatique و normalement قريتوها في le cours تاع les généralités, les systèmes d'injection اللي كاينين. Normalement كاين système à boucle, je pense هو le meilleur système d'injection. Je me souviens pas bien شنو هو le système, mais normalement c'est ça. C'est bon? كملنا مع l'étalonnage externe. صحيح كملنا مع l'étalonnage externe. نفوتو l'étalonnage interne. اللي نقدروا نفهموا ونعرفوا نديروا les différences ما بين les différents types d'étalonnage. علاه؟ باش من يجينا exercice نعرف quel type d'étalonnage راني فيه ونعرف quelle méthode نحسب بها. صح؟ L'étalonnage interne وين تنخدموا به؟ L'étalonnage interne, c'est الحاجه اللي نخدموا بها من ما يكونوش عندنا les conditions اللي كانوا في l'étalonnage externe. معناها من نخاف من la reproductibilité, نخاف الا كنا نعاود ندير une deuxième injection ما غاديش تكون كاينه une reproductibilité à 100%. صح؟ في هاد le cas وفي le cas الزاوج ثاني c'est par rapport la reproductibilité. C'est bon? L'étalonnage interne نديره من نكون خايف ما تكونش كاينه une reproductibilité, parce que هو اللي غادي يبين لي les changements اللي صراو ما بين la première و la deuxième injection. غادي نروحو نديتايو اكثر. Pour commencer شنو هو l'étalonnage interne, غادي نبدا ب la définition d'un étalon interne. صح؟ L'étalon interne, c'est un étalon اللي jamais شفتوه من قبل في les méthodes كاع اللي قريتهم, que ce soit في deuxième année ولا في troisième année. لحد الان jamais شفتو un étalon interne. كاع les étalons اللي كنتو تخدموا بهم, ce sont des étalons externes, معناها la même substance avec une concentration connue. دروك l'étalon interne, c'est une substance différente, une substance différente على la substance à doser, différente par rapport à la substance à doser, avec toujours une concentration connue. Concentration connue. صح؟ علاش سميناه un étalon interne? كلمة interne parce qu'on va l'injecter ولا on va l'ajouter à la même substance à doser. معناها la substance غادي يجيني un échantillon فيه la substance X à doser، صح؟ قبل ما injecter نزيد له un étalon interne اللي هو une substance واحده اخرى avec une concentration connue، صح؟ ندير l'injection تاعي في le chromatogramme، غادي يخرج لي، ايه صح، في le chromatogramme غادي يقدروا يخرجوا لي plusieurs pics parce que في l'échantillon ça se peut ما كاينش غير la substance X، mais انا je غادي نهضروا غير كلي عندنا la substance X وحدها، on néglige كاع les pics الاخرين، صح؟ Donc في le chromatogramme غادي يخرج لي le pic تاع la substance X تاعي à doser، وغادي يخرج لي معاه حداه un pic تاع l'étalon interne اللي زدته، صح؟ ها راكم تشوفوا، vous arrivez à voir؟ انا نشوف. صح، très bien. Donc عندنا le pic تاع la substance X. قال لك pas vraiment. صح، كاين des questions؟ شفت une question mais فاتني، معليش تعاوديها لي اسيا pour répondre. قال لك ماشي قلنا c'est les conditions qui diffèrent، pourquoi la substance est différente aussi؟ لا. يعني مخلطة بين étalonnage externe و interne. صح، هنايا c'est une méthode كاع واحده اخرى وين نزيد فيها un étalon interne اللي هو une substance différente، صح؟ دوك غير بشويه تفهموا شنو هو l'intérêt تاع باش نزيد une substance différente مع l'échantillon تاعي X. Par rapport l'étalonnage externe، c'est حاجه واحده اخرى، c'est خليت injectيت la substance وحدها وخرجت لها sur la courbe تاعها، عاود injectيت la même substance avec une concentration connue وفي les mêmes paramètres وخرجت لها sur la courbe تاعها، وب les deux lois اللي خرجوا لي قديت، vu que عندي زوج مجاهيل وزوج معادلات، قديت نخرج la concentration تاع l'échantillon تاعي. C'est ça l'étalonnage externe. دروك في l'étalonnage interne غادي نفهمك علاش زدنا une substance différente، شنو هو l'intérêt تاع نزيدو une substance différente. غادي من نكملو حتى la fin تفهموني. On continue. Donc خرجت لي هاد la courbe. هاد la courbe كون نقول لكم les lois اللي غادي نخرجوهم شمالا، عندنا la première loi، c'est Cx، la concentration تاع X اللي ما نعرفوهاش، اللي هي اللي انا نحوسو عليها، égale la constante ولا le facteur de proportionnalité تاعها، تاع هاد la substance، parce que راكم عاقلين قلنا le facteur de proportionnalité يتبدل من une substance ل une autre ويتبدل على حسب les conditions، fois l'aire sous la courbe تاع ال X. L'aire sous la courbe تاع ال X غادي يعطيه لنا هو و l'aire sous la courbe تاع l'étalon interne يعطيه لنا ال logiciel. Donc في هاد la loi راه عندي غير Ax، Kx ما عنديش و Cx ما عنديش. C'est bon. في la deuxième loi عندي تاني le pic تاع l'étalon interne. Donc la concentration تاع l'étalon interne égale ال K تاع l'étalon interne، ال K تاعه، fois l'aire sous la courbe تاع l'étalon interne، صح؟ L'aire sous la courbe تاع l'étalon interne عندنا، قلنا عندنا كي هي كي Ax. La concentration تاع l'étalon interne عندنا، vu que سميناه un étalon، معناها la concentration elle est connue. Donc من هاد la loi je peux déduire le K. شايله هاد le K il est différent de ce K، ما نقدش نعوض هاد le K هنايا. Donc c'est ça الغلطه اللي خطرات تصرا ويطيح فيها l'étudiant، وين le K تاع l'étalon interne يعاودها هنا ويحسب وهكا يحس روحه بلي راه في la غير كيما l'étalonnage externe، صح؟ هنا مازال ما كملتش la technique. L'étalonnage interne ماشي هذا هو وحده. في l'étalonnage interne ثاني كاينه une deuxième étape. هادي c'est la première étape وين زدت l'étalon interne، la substance X à doser، خرج les deux pics، خرجت les deux relations، صح؟ D'un autre côté، deuxièmement واش غادي ندير؟ غادي نجيب. La même substance à doser اللي هي la substance X avec une concentration connue. صح؟ Donc شنو c'est l'étalon externe. غادي نجيب la substance X تاعي غير هي la même avec une concentration externe, avec une concentration connue. Donc par définition هذه اللي غادي نجيبها c'est l'étalon externe. Mais pour ne pas confondre ما بين هاد la méthode و la méthode الاولى, هاد l'étalon externe اللي راه هنا je vais l'appeler la référence. بديتو تتبعوا معايا؟ عاود جبت la même substance X اللي راني باغي ندوزيها avec une concentration connue. شايله الحاجه اللي عندها هاد la définition, c'est l'étalon externe. L'étalon externe, par définition, قلنا هو la même substance avec une concentration connue. Donc جبتها باش ما نعاودش نطيح في الغلطه ونخلط ما بين les deux méthodes. L'étalon externe في la méthode تاع l'étalonnage interne غادي نسموه référence, شغل غير عفسه تاع التسميه برك. Donc la référence شياله c'est l'étalon externe ولا c'est la même substance avec une concentration connue. صح؟ La référence تاعي نزيد لها ثاني l'étalon interne avec une concentration connue. غادي كاين اللي يقولوا لي علاه راك تعاقدت فيها l'étalonnage interne, ال externe كان غير هو وحده كنا نقدروا نحسبوه, mais دوك نهضروا على l'intérêt تاع l'étalonnage interne. Donc نعاود نزيد l'étalon interne avec une concentration connue. La courbe غادي تخرج لي presque la même courbe كيما تاع قبيله, معناها غادي يخرجوا لي deux pics عند le même temps de rétention. Un pic اللي le temps de rétention تاعه كيما الاول, c'est bon, parce que c'est la même substance, c'est la même substance X, mais هنا avec concentration connue واللي سميناها référence. Le deuxième pic, c'est l'étalon interne, تاني في la même position, vu que c'est la même substance. L'étalon interne اللي نديره هنا هو le même اللي نديره هنا. Donc l'étalon interne. صح؟ غادي يخرجوا لي deux aires de courbe, aire de courbe référence. صح؟ و aire de courbe étalon interne. هنا باش ما نصعبوش على رواحنا, généralement la même quantité اللي نزيدوها تاع l'étalon interne في البديه هي اللي نزيدوها في الزوج. صح؟ شايله اللي خصو راكم غادي نديره prime ودوك تفهموا عليه. درتها prime باش ما يكونش هاد l'aire sous la courbe هو le même هذا. راكم تتبعوا معايا ياك؟ مازال ما ودرتكمش. نروحوا les lois اللي خرجوا لي هنا. صح, très bien, راهم يتبعوا. نروحوا les lois اللي خرجوا لي هنا. هنا ثاني غادي يكون عندي deux lois. La première loi, c'est la C référence, concentration référence, égale K. K هنا نكتب K باش نعرف K référence. صح, انا ما غاديش نكتب K référence, شنو نجم نكتب في بلاصتها؟ Échantillon. K échantillon, KX نيشان, parce que c'est la même substance نقدر نكتب KX. Donc هاد le K هو normalement هذا, très bien, fois A référence. صح؟ D'un autre côté عندي le C étalon interne égale K étalon interne اللي هي ال même K تاع الفوق, K هذا هو le même K اللي راه هنا, fois A prime étalon interne, معناها la surface sous la courbe اللي كانت في l'étalon interne. Logiquement, vu que هنايا la concentration تاع l'étalon interne هي la même هنايا وال K هنا c'est le même هنا, logiquement la surface sous la courbe, تبع معايا غير la surface sous la courbe هادي A étalon interne هادي normalement تكون égale à A étalon interne الزوج. Normalement, c'est ça, c'est des maths صح؟ Mais vu que كاين ما كاش une reproductibilité ما بين la première injection, la deuxième injection, ما كاش une reproductibilité à 100%, معناها تنجم تكون كاينه une différence في l'aire sous la courbe ما بين هادي وهادي. صح؟ Donc, vu que ما كاش une reproductibilité, الا كانت كاينه une reproductibilité, هاد le K يكون égal هاد le K à 100%, parce que le K قلنا يبدلوه زوج صوالح, la substance من تتبدل و les paramètres من يتبدلوا. الا ما تبدلوش les paramètres à 100%, le K هذا غادي يكون هو le même هذا. ولا كان le K هذا هو هذا, donc la surface sous la courbe, normalement اللي نصيبها هنا تتعاود لي هنا, صح؟ Mais الا تبدل l'aire sous la courbe, نعرفوا بلي ما كاش une reproductibilité. C'est ça l'intérêt تاع l'étalon interne. L'étalon interne شغل c'est un témoin. C'est un témoin اللي يخليني نعرف est-ce que تبدلوا les paramètres من لهنا ولا est-ce que كاينه une reproductibilité من لهنا. Donc c'est un témoin اللي غادي يمحي لي كاع هذوك les changements اللي صراو ما بين la première étape وال deuxième étape. من نخدم ب un étalon interne, غادي يمحي لي هذوك les changements اللي قدوا يكونوا صراو ما بين la première injection ou la deuxième injection, parce que je vais prendre en considération le changement تاع le K اللي غادي يصرا la première injection, la deuxième injection. فهمنا l'intérêt تاع l'étalonnage interne? الحساب دوك نروحوا لها, الحساب حاجه سهله. فهمنا شنو هو un étalonnage interne? Un étalonnage interne, c'est d'ajouter une substance différente مع la substance à doser ونحسب ونعاود هذيك la même substance différente, la même substance ب la même concentration, نزيدها مع l'étalon externe تاعي ولا مع la référence تاعي, صح؟ هنا شوالا باش يكون un témoin على la deuxième injection, باش يكون témoin la deuxième injection, باش il prend en considération هذوك les changements اللي صراو ما بين la première و la deuxième injection. Donc c'est ça l'intérêt تاع l'étalonnage interne. دروك الحسابات كيفاش نحسبوا. الا واحد فيكم راح حسب غير بهاد la loi مع هادي, donc c'est faux, رجعنا à zéro, رجعنا نخدموا ب l'étalonnage externe. كون تقول لي باللي هنا عندي ال Kx مجهول و Cx مجهول, ال Kx نروح نخرجه منا, ال Kx نروح نخرجه منا ايا ونعاوده هنايا ونحسب ال Cx, c'est faux, parce que الا خدمت بهادي بلا ما تخدم ب la loi الزوجه تاع l'étalon interne, donc ماكش في l'étalonnage interne, راك خدمت ب la même méthode تاع l'étalonnage externe و la réponse تاعك elle est fausse, صح؟ Pour simplifier, من هادو les deux lois غادي نخرج loi وحده, ومن هاد les deux lois غادي نخرج une loi وحده, mais pour simplifier, parce que نعرفوا بلي ما نقدوش نحلوا معادله تاع اربع معادلات باش من مجهول, غادي نردوهم معادلتين بمجهولين باش نقدروا نخرجوا le Cx تاعنا. هنا غادي ندير هادي على هادي. Normalement تبعتوا معايا وفهمتوا l'intérêt تاع l'étalonnage interne. نفوتوا للحساب. Une réponse ولا زوج بالخف pour qu'on puisse avancer. Oui, classe. Très bien. غادي نقسم الاولى على الزوج, وين نكتب Cx على C étalon interne égal Kx على K étalon interne fois AX sur A étalon interne. صح؟ Kx sur K étalon interne, vu que c'est une constante, هذه c'est une constante وهذه c'est une constante, غادي نسميهم K كبيرة directement. علاش سميتهم K كبيرة؟ K كبيرة شايلة c'est Kx sur K étalon interne. في هاد la loi راه عندنا زوج مجاهيل, Cx ما عنديش وال K كبيرة هادي ما عنديش. C étalon interne عندي parce que c'est la concentration تاع l'étalon interne. Je sais pas لا كنت ما كنتش تشوفوا ما قلتوليش ياك. ال Ax عندي وال A étalon interne عندي, c'est bon واه ولا لا؟ C'est bon. صح. هنايا في هنايا la même chose, غادي ندير C référence sur C étalon interne égale K كبيرة directement, خاطش هي Kx sur K étalon interne, fois A référence sur A prime étalon interne. هادي عندي, هادي عندي, هادي عندي وهادي عندي. Donc نخرج ال K من هاد la loi. ونعوضها في la loi الاولى باش نقدر نخرج le Cx تاعي. Est-ce que c'est clair? اللي ما فهمش يقول لنا حاجه باش قبل ما نفوتوا les autres méthodes، باش نقدموا من بعد نفوتوا les exercices. Très clair. Très clair. Très bien. Donc c'est logique. فهمنا شنو هو l'étalonnage interne. دروك نروحوا غير شويه la théorie. L'étalonnage interne, l'intérêt تاعه ça y est قلنا c'est pour vérifier la reproductibilité ما بين les deux injections. هي pour vérifier la reproductibilité ماشي غير تاع l'injection، تاع كاع l'étape pré-analytique. حاجه ما قلتها لكمش، l'étalon interne حاجه اللي نزيدوها كاع في ال début. شنو معناتها؟ غادي نعطيكم exemple، نروحوا شويه la réalité. شي يصرا، جابوا لي le sang تاع un patient، وفي هذاك le sang بغاوني ندوزي في le sang تاع هذاك le patient une substance X. Donc هي de préférence كاع في البدايه، خاطر le sang غادي ندير له plusieurs traitements. Le sang غادي ندير له الاولى centrifugation، ندير منه le sérum غادي ندير له une extraction في حاجه في une substance organique. La substance organique غادي نيفابوريها ونخلي la substance تاعي غير في ال résidu sec باش نشوف ال chromatogramme. Donc كاين في l'analytique غادي يديروا plusieurs paramètres باش يوصلوا يدخلوا la substance تاعي la colonne. De préférence, l'étalon interne نزيدو في la première étape، معناها غير يجيبوا لي l'échantillon نزيد l'étalon interne، باش l'étalon interne يكون témoin مع l'échantillon على كاع les étapes اللي فات عليهم l'échantillon. معناتها كل ما يكون كاينه perte في la substance X، يكون كاينه perte في l'étalon interne تاعي. Donc غادي يكون témoin على كاع les étapes. Donc هكا directement غير تخرج لي في التالي la concentration اللي تخرج لي تاع la substance X في التالي تعطيني directement la concentration initiale قبل ما ندير كاع هذوك les étapes pré-analytiques. Donc c'est ça le deuxième intérêt تاع l'étalonnage interne. شغل l'étalonnage interne يعيش مع la substance ويكون témoin معاها في كاع les étapes، ماشي toujours غير في la dernière étape، صح؟ Donc il témoigne la reproductibilité ما بين les deux techniques، صح؟ L'étalon interne, l'étalonnage interne comme méthode, c'est une méthode اللي صعيبة parce que نصيبو des difficultés في le choix تاع l'étalon interne. Le choix تاع l'étalon interne علاه؟ Parce que l'étalon interne اللي غيكون عنده quelques caractéristiques باش ما يغبناش في ال dosage. Déjà هنايا رحت لكم الحاجه théorique، جاتكم سهله parce que درت لكم le pic تاع ال X حدا le pic تاع l'étalon interne. C'est bon. Donc هذه اللي تكون، parce que الا كان بعيد عليه بزاف ça se peut ما نديتيكتوش كاع l'étalon interne ولا ما يخرجليش كاع في la courbe تاعي. Donc c'est pour ça l'étalon interne ال pic تاعه يكون قريب لل pic تاع ال X. شنو معناتها ال pic تاعه يكون قريب لل pic تاع ال substance X؟ معناها اللي يكون عنده les paramètres تاعه ولا les propriétés تاعه proches les propriétés physico-chimiques تاع la substance X تاعه، صح؟ يكونوا proches وين يكون قريب له le pic، mais ما يكونوش presque identiques، باش ما يكونش عندي هذيك l'histoire اللي تكون كاينه une résolution ما بين les deux pics، باش ما يدخليش le pic الاول في الزوج، باش يكونوا les deux pics séparés ونقدر نحسب l'aire sous la courbe تاع chaque pic وحده. Donc la première condition, c'est اللي يكون proche ليه في les propriétés physico-chimiques، باش le pic تاعه يكون حدا le pic تاع la substance X ولا la substance à doser. La deuxième des choses، اللي ما يكونش قريب له بزاف 100% وين يرسبوا les deux pics مع بعض، les deux pics يكونوا séparés. La troisième des choses، اللي يكون inerte، ما يديناتوري ni la phase mobile ni la phase stationnaire ni l'échantillon تاعي X، صح؟ ال quatrième des choses ثاني اللي importante، ما تسيبوها في ال cours mais نسيتها، كاين حاجه رابعه ثاني par rapport l'inertie. المهم c'est ça le plus important. Pas de son، ما كنتش تسمعوني؟ اللي ما سمع، صح، اللي ما سمعش وقال pas de son يقول لي من وين ما ولاش يسمع باش نجم. تالية برك. تالية، شايلة تالية. صح، زادوا لك la propriété الاخرى اللي هي voisin système de détection. عاود لهم برك هذه les propriétés تاع la substance. L'étalon interne. L'étalon interne, c'est une substance اللي. نزيدها. Donc باش تكون témoin la substance X ليق toujours تكون قريبه لها، بصح ما تكونش كيفها 100%. Donc في les paramètres le pic تاعها يكون قريب le pic تاع la substance X. باش يكون قريب ليق les propriétés physico-chimiques تاع l'étalon interne يكونوا proches des propriétés physiques chimiques de la substance X. ماشي غير par rapport باش يكون le pic قريب، ثاني باش les étapes pré-analytiques من يديرهم معاها، يديرهم كاع معاها normal. من ندير une extraction، ماذا بيا من تكون كاينه une extraction de 90% تاع la substance X، ثاني تاع l'étalon interne تكون de 90% par exemple. صح، المهم les propriétés physico-chimiques اللي يكونوا كذا، mais ماشي à le point، ماشي حتى le point هذاك وين يكونوا les deux pics لاصقين. Donc اللي يكون كاين une résolution, les deux pics اللي يكونوا séparés. La troisième des choses, c'est l'inertie. L'inertie معناها ما يكونش délétère ولا ما ياثرش ولا ما يخربش في les substances الاخرين، que ce soit la phase mobile ولا stationnaire ولا même la substance X. والحاجه اللي فكرني بها collègue تاعكم، c'est تكون détectable par le système de détection اللي détecter ال X. شنو كيفاش détectable؟ حنا عندنا باش نرسموا هاد la courbe تاع ال chromatogramme كاين un système de détection، و chaque de système de détection عنده حاجه يديتيكتيها. كاين اللي détecter l'absorbance، كاين اللي détecter la réfractométrie، كل واحد شي détecter. Donc اللي قد تكون la substance قد l'étalon interne اللي يكون يديتيكتيه le même détecteur تاع la substance X باش يخرج لي le pic ثاني، parce que كون ما يديتيكتيش غادي ما يخرجليش déjà un pic و ça n'a rien d'intérêt. Normalement فهمنا؟ هاي الا فهمتوني غاية نتوما غادي تحلوا les exos اللي جايين. Je vais passer la méthode الثالثة اللي هي la méthode des ajouts dosés. La méthode الثالثة, c'est la méthode des ajouts dosés. La méthode des ajouts dosés, c'est une méthode اللي نقدر نامبليكيها في le cas الاول وزوج. شنو معناتها؟ معناتها نقدر ندير les ajouts dosés avec étalon interne كيما نقدر ندير l'ajout dosé sans étalon interne. صح؟ L'intérêt تاع l'ajout dosé نستعملوها من تكون la substance à doser تاعنا la concentration تاعها صغيره بزاف، à l'état de trace، باش نديتيكتيها ندير l'ajout dosé. صح، دوك نفهمو علاه. في la première étape تاع l'ajout dosé, c'est la première étape تاع l'étalon interne الا كنت باغي نخدم avec étalon interne، ولا la première étape تاع étalon externe الا كنت باغي نخدم بلا étalon interne. صح، غادي نسيو نشوفو les deux cas. في la première étape غادي نانجيكتي la substance X تاعي وحدها. صح، من انجكتي la substance X تاعي وحدها غادي يخرج لي le pic تاع ال X, c'est bon. وتكون la loi تاعي C X égale K X fois A X. صح، في la deuxième étape, c'est le même X هذا كيما راه، نعاودو نجيبه ونزيد له، c'est pour ça نسموها ajout. غادي نزيد له la même substance X avec une concentration connue. Donc غادي نزيد له شغل هذاك l'étalon externe اللي مولف نديره وحده وندوزيه، في هذا le cas غادي نزيده la substance X. Donc la substance X كيما كانت نزيد لها l'étalon externe ولا la référence تاعي، معناها نزيد لها la même substance avec une concentration connue. على بها نسموها ajout dosé. Je vais ajouter la même substance dosée avec une concentration connue. C'est ça la définition d'ajout dosé. معناها غادي نزيد la même substance avec une concentration dosée. صح، donc نزيد une C référence. La courbe كيفاش غادي تخرج لي؟ غادي تخرج لي une courbe اللي فيها هاد ال X كيما كان لي، normalement هذا هو ال X كيما كان، شايله زياده عليه كاينه une partie زياده الفوق في le pic، une partie تاع la partie référence اللي زدت. C'est bon. ما هذه كيف كيف مع la deuxième étape تاع l'étalonnage interne. Ça, l'étalonnage, لا, l'étalonnage interne, la substance الزوجه اللي زدتها, c'est une substance différente اللي هي l'étalon interne كانت تعطيني pic واحد اخر. C'est la même substance. هنايا la référence, c'est la même substance, على بها le pic غير le pic هو وزاد كبر. C'est la même substance avec une concentration constante. شغل خليت la substance X تاعي اللي مانيش عارف la concentration تاعها، خليتها وزدت لها la même substance X avec une concentration constante. على بها خرج لي le même pic. Le pic هذا اللي كان هنا خرج وعليه زياده شويه، زياده تاع l'ajout اللي زدتها، تاع l'ajout dosé اللي زدت. فهمنا ولا مازال؟ C'est bon. صح. Donc c'est ça, l'ajout dosé. كون نقول لكم la deuxième loi شايره هنا في la deuxième loi، صح، هاد ال A غادي نسميه A تاع X plus référence. التسميه سمو كيما تبغوا، سميتها A تاع X plus référence parce que هنا في le pic راه عندي ال X اللي نعرف la concentration تاعه plus la référence. C'est bon, ça y est, متفاهمين؟ صح. Donc هنايا la concentration اللي كاينه هنايا شايل هي la concentration تاع X نيشان plus la concentration تاع référence égale Kx, parce que Kx علاه le même? Parce que c'est la même substance, fois l'aire sous la courbe اللي خرج لي، اللي هو l'aire sous la courbe تاع x plus référence. صح، متفاهمين؟ صح. شايل هنا ما نقدش نكتب Cx plus C référence parce que les concentrations ما نقدش ندير une addition تاع des concentrations. الى تعقلوا نرجعوا شويه la base في ال chimie كاع، حاجه اللي شفتوها في ال lycée، عندي une substance avec une concentration و une substance avec une concentration واحده اخرى، من نخلطهم ما تقدش تقول بلي la concentration totale égale la concentration A plus une concentration B. شا غادي تقول؟ بلي la concentration totale égale la quantité A plus la quantité B sur le volume total. شغل هنايا غير شوية chimie تاع بكري. فهمنا ولا ما فهمناش؟ لا، قولوا لي دروك لا فهمنا هذه ولا ما فهمناهاش. قالوا oui، فهمنا. وانتي فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هذه تاع قالوا لي فهمنا، زعما تاع هما قالوا، انا ما على باليش. لا، فهمت. باش ندير l'ajout تاع des concentrations, c'est faux. ما نقدش ندير Cx plus C référence. خطرات تصيبوها في les cours, mais c'est pas toujours juste parce que surtout الا كانوا les volumes متبدلين، parce que كاينه une dilution، نقدروا نقولوا بلي كاينه une dilution. Donc c'est la quantité تاع ال X plus la quantité تاع ال référence اللي زدتها لها على le volume total. كي من هكا تنكتب la loi. Donc راه عندنا deux lois بزوج مجاهيل اللي هما ال Kx و Cx. ما عندناش شحال من مجهول، الاخرين كاع نعرفوه نيشان. Les volumes نعرفوهم خاطش le volume يقولوا لي le volume تاع la substance X و le volume تاع ال référence اللي زدتها لها. Le volume total نعرفه و les aires sous la courbe نعرفها. Donc عندني معادلتين بمجهولين، نقدو نحلو المعادلات للزوج. نقدو نحلوهم ولا ما نقدوش؟ نقدروا. Facile، ما نديروش الحل دروك، تحلوا وحدكم، تحلوا وحدكم، ما نروحش نحل دروك. منا عندك Cx égale Kx fois Ax. تقدر تعوض في الزاوجة soit Kx بدلالة Cx, soit le contraire. De préférence تخرج Cx تساوي باش تصيب Cx directement. قالوا لي وين نقدروا، c'est bon. Donc نسكن عليه l'ajout dosé. L'ajout dosé هذه la première méthode، صح، هذه la première méthode وين ما زدتش l'étalon interne. La deuxième méthode, c'est مين نزيد l'étalon interne. شنو معناتها نزيد l'étalon interne؟ معناها في البداية زدت un étalon interne. في البداية زدت un étalon interne وغادي يخرج لي le pic تاعه تاع l'étalon interne. وغادي la loi تاعي ما نكتبهاش هكا، قلنا من يكون كاين étalon interne c'est نكتب C x sur C étalon interne égale K كبيرة fois A x sur A étalon interne. و la même chose l'étalon interne كيما زدته هنا غادي نزيده هنا. ولا كان هنا زيادة l'étalon interne تاعي ثاني ما نكتبوهاش هكا، غادي نكتبوها كيما راها هنا sur C étalon interne. ما تنخلعوش، ماشي حاجة صعيبة. لا نعاود نكتبها خير، ما تنكتبش هكا، تنكتب هكا c'est C x اللي كان عندي fois V x plus C référence fois V référence sur le volume total. هادي كاع هي la concentration اللي عندي sur égale K كبيرة fois A x plus référence اللي عندي على A étalon int. ماشي تبان نوردين. هكا يتبان c'est bon. شغل غير هاد la loi كيما كانت وقسمتها على C étalon interne. وانا toujours راني في معادلتين بمجهولين، المجهولين هما ال K و C x. ايوا شوية maths وراكم خرجتوا le C x تاعكم. C'est bon. L'intérêt تاع l'ajout dosé قلنا عندها intérêt mais la concentration تاع C x تكون minimale بزاف. مين تكون la concentration تاع C x minimale بزاف، صغيرة بزاف، donc نقدو هنايا مين نديرو ال x وحده نقدو نديتيكتو l'aire sous la courbe صغير بزاف، ولا ça se peut نديتيكتوه صغير بزاف، صح؟ Mais مين نولي la quantité تاعها قليله بزاف، ولا l'aire sous la courbe هنا تاع ال x كان صغير بزاف، donc la détection تاع C x كون نديرها par un étalonnage externe ينجم يكون fort، parce que l'aire sous la courbe هذا ما نديرش فيه confiance بزاف، parce que la technique تاعنا ولا le détecteur تاعنا la عندها une sensibilité، معناها des concentrations détecter، صح؟ Mais مين في la deuxième étape هذيك la quantité x اللي كانت صغيرة بزاف زدت لها une quantité واحدة اخرى اللي نعرفها ودوزيت، غادي l'aire sous la courbe اللي يعطيني زوج نقدر ندير فيه confiance parce que c'est un aire sous la courbe تاع une quantité كبيرة، donc ما كاش غلطه vu que la sensibilité c'est bon، تهنيت من problème تاع sensibilité. La différence ما بين l'aire sous la courbe الاولى والزوجة elle est détectable خير من l'aire sous la courbe الاولى وحدها. شغل c'est عندها intérêt. المهم باش ما تصعبوش على روحكم، l'intérêt تاع l'ajout dosé c'est pour doser des concentrations minimes ولا pour détecter des concentrations minimes تاع une substance. صح؟ في les exos غادي يطيح لكم un des types تاع هادو الثلاثة تاع les exos. C'est bon، زعما مين يطيح لكم un des trois types هادو تاع les exos. شفتكم دايرين من جهة واحدة اخرى la normalisation، technique par normalisation interne، je pense هكا le nom تاعها. تبغوا نشوفوها mais généralement ما يطيحش عليها des exos. Donc كيما تبغوا، soit نشوفوها ومن بعد نفوتوا les TD، ولا نفوتوا les TD directement. Vu que قالوا oui، donc غادي نعطيكم idée على normalisation. عطوني غير le nom تاعها باش ما نكونش غلط. Méthode par normalisation interne. Normalisation interne، صح. قالوا لي فوت ال TD، mais vu que واحد دومونداها ما نقدش نسمح فيه، donc بالخوف ونسيو نفوتو لل TD، صح. TD غادي ندو quelques exemples. كاينه حاجة ما هضرتش عليها فالي نهضر عليها، mais غادي نخلو قبل ما نبدا ال TD نهضر عليها برك، صح. Normalisation. Normalisation interne, c'est une méthode اللي ما نقدش نحسب بها la concentration. C'est une méthode اللي ما غاديش نحسب بها la concentration. C'est une méthode اللي نحسب بها les pourcentages. صح؟ C'est une méthode اللي غادي نحسب بها les pourcentages اللي عندي. غادي يعطوني un mélange فيه plusieurs substances. نعاود ندير le même exemple تاع le cours. عندك فيه 3 substances غادي نسميهم A, B et C. Donc la courbe كي غادي تخرج لك غادي يخرجوا لي لا وين هذا A هذا B هذا C. كون نقول لكم خرجوا لي les lois غادي تخرجوا لي CA égale KA fois AA, CB égale KB fois AB, و CC égale KC fois AC. صح؟ متفاهمين؟ Oui. صح. Vu que رانا متفاهمين هنا راه عندنا ثلاث معادلات وين المجاهيل ثاني راهم كاينين بزاف. ياك رانا متفاهمين. صح غير باش الاخر je vais partir بالخف le cours باش ما نديرش des bêtises. C'est ça le cours normalement. Voilà la normalisation interne. L'étalonnage externe ou interne, c'est باش نهضر فيهم غير على حاجة brièvement اللي normalement ما نفوتوهاش directement. صح عندنا mélange de 3 substances. غير بغيت ندير idée. L'intérêt كيما قلنا تاع la méthode c'est de déterminer la proportion تاع chacun des constituants اللي كاينين في le mélange. Donc غادي نخرج des pourcentages ما غاديش نخرج des concentrations نيشان. Normalement c'est bon. نعاودو نرجعو. صح هذه d'un côté, d'un autre côté غادي نعاود في les mêmes substances connues. Normalement la courbe تعاود تخرج لي كيف كيف. صح la hauteur ما غاديش تخرج لي la même كيما هنا toujours A B et C. صح la concentration دروك تاع A و B و C elle est connue هنا. Donc C غادي نسميهم prime. C A prime égale K A toujours fois A prime. C B prime égale K B fois A B prime و C C prime égale K B fois A C prime. Normalement هادو هما les lois toujours. صح راني باغي نخرج par exemple هنا la proportion تاع ال B la proportion تاع ال B par rapport le total هي la quantité تاع ال B اللي هي la quantité تاع ال B اللي هي C B sur C A plus C B plus C C. C'est ça le pourcentage تاع ال B نيشان. ونقد نكتبه ب les lois اللي كاينين هنا c'est K B fois A B sur K A fois C A plus K B fois A B. الا ما فهمتوش حاجه حبسوني. Plus K C fois A C. C'est bon? شا ما فهمناش؟ C'est bon. C'est bon, رانا متفاهمين صح؟ انا رسلوا لي، قالوا لي معليش تعاود عاود. شا نعاود؟ شا ما فهمناش باش نعاود؟ Je sais pas, رسلوا لي معليش يعاود، je sais pas ما فهموش. صح، هنا عندي mélange de trois substances، صح؟ C'est une méthode اللي ما غاديش نسحقوها بزاف، mais عندي mélange de trois substances A, B و C. Les concentrations تاع ال A وال B و C ما عنديش، ما نعرفهمش، صح؟ غادي نخرج le chromatogramme تاعهم. Le chromatogramme تاعهم غادي يخرج لي ب 3 pics: le pic A, le pic B et le pic C. C'est bon. من يخرجوا لي 3 pics، عندي les 3 lois. رانا من الصباح نخرجوا les lois. Normalement عندكم idée كيفاش نخرج la loi، صح؟ دروك قلت لكم par exemple باغي نحسب le pourcentage تاع le B في ال mélange اللي راه عندي. Le pourcentage تاع le B, logiquement شنو هو؟ C'est la concentration B sur la somme des concentrations الثلاثه، صح؟ وهنايا لحد الان مازال ما درت والو، وين درت غير تعويض، عوضت ال B باش تساوي par rapport les autres، صح؟ C'est bon, ça y est. C'est bon. واحد صح. غير X كيف، غير X B كيفاش خرجتها، هذاك ما كانوا باغيين يفهموا. X B, c'est un pourcentage، ماشي حاجه كبيره. واه. دروك هنا باش نحسب، غادي يكونوا تشوفوا هنا شحال راه عندي من مجهول. Les A عندي هنا A, l'aire sous la courbe عندي، mais راه عندي ثلاث مجاهيل، c'est ال KB وال KA وال KC، صح؟ نسيي نردهم مجهول واحد. كيفاش نسيي نردهم مجهول واحد؟ C'est نستعمل هاد les lois, vu que عندي هاد les lois. Généralement هنا، صح، هنا حاجه ما قلتهاش، هنا c'est la concentration C اللي راها عندي. هنا غادي نسيي نخرج ال KA وال KB en fonction de KC. C'est bon. غادي نسيي نخرج ال KA وال KB en fonction de KC. علاه؟ باش هنايا من بعد المجهول يبقى لي غير مجهول واحد اللي هو le KC. فهمتوا ولا لا؟ كيفاش نخرج ال KA وال KB بدلالة ال KC؟ غادي نعطيكم exemple. ندو هاد la loi مع هادي، CB prime على CC prime égale KB sur KC fois AB prime sur AC prime، صح؟ كون خرج نقول لكم ال KB شنو تساوي، غادي تقولوا لي c'est CB prime sur CC prime fois مقلوب هادي fois AC prime sur AB prime fois KC. متفاهمين؟ هادو كاع les quatre concentrations sont connues, donc عندي KB égale حاجه fois KC، صح؟ KA toujours نعاود نقد نكتبها ب la même méthode. KA اش تخرج لي؟ KA égale CA prime sur CC prime fois AC prime sur AA prime fois KC. ثاني ب la même méthode نخرج KA شي يساوي. ال KA وال KB نعوضهم هنا بدلالة ال KC، يولي عندي ال KC comme مجهول، نقد نخرجه عامل مشترك ونختزله، ça y est. ويبقى لي في la loi تاعي غير المعالم، غير الصوالح اللي نعرفهم. هادو ربعه نعرفهم، هادو ربعه نعرفهم، و les aires sous. غادي نطلع الورقه برك، ماهيش بان الكتبه. صح، désolé. ال KB شفتو كيفاش خرجتها؟ C'est ديت هاد la loi قسمتها على هادي، خرجت KB en fonction des autres, en fonction de KC. ال KA la même chose، ديت la loi الاولى مع التاليه، خرجت ال KA en fonction de KC. Ça y est. نرجع la loi تاعي الاولى، في بلاصه ال KB وال KA نعوضهم. شي يبقى لي؟ يبقى لي غير KC. شغل KC هنا، KC هنا، KC هنا، مضروبين في صوالح. ال KC نقدر نخرج عامل مشترك منا ومنا ونختزله، يروح لي، donc مجهول اللي تهنيت منه، صح؟ وش يبقى لي؟ يبقى لي في la loi تاعي غير المعالم، غير صوالح اللي نعرفهم، donc نقدر نخرج بهم le pourcentage تاع ال B تاعي. La même chose pour le pourcentage تاع ال A et le C. فهمنا ولا ما فهمناش؟ Oui, c'est bon. C'est une méthode اللي نخرجوا بها les pourcentages directement. صح غادي هي زعما كون تجو تشوفوا في la logique, vu que c'est un étalonnage externe, نقدر نخرج la concentration نيشان شعل, mais la concentration خطرات ما يكونش عندها intérêt تاع نحوس على la concentration, parce que la concentration تاع ال A وال B وال C لا حوست عليهم, par exemple, c'est une substance اللي déjà ما على باليش le volume injecté شحال ولا ما على باليش ما نقدش ما على باليش le volume, donc ما نقدش نخدم ب la loi des concentrations, خصني نخدم ب la loi des masses. Donc خطرات ما يكونش l'intérêt تاعي les concentrations, l'intérêt تاعي راني نحوس على un pourcentage. Donc c'est une méthode باش نخرج les pourcentages, mais c'est une méthode غير تاع calcul و غير تقرقج راس. C'est pour ça بغيت ن éviter ها, mais c'est pas importante بزاف. الا عندكم des questions عليها نجاوب عليهم قبل ما نفوتو ال partie تاعي. نفوتو la partie TD. هي ما بقالناش وقت بزاف, maximum une heure واحده اخرى. صح نفوتو. راكي معايا اسيا؟ Oui, أنا معاك نورتين. كاين حاجة قلت نقولها على l'étalonnage interne externe. راه رجعت لها هاني وليت. صح احنا كنا نخرجوا des lois باش نحسبوا la concentration تاع l'échantillon. هذا l'exemple تاع l'étalonnage externe. كنا نخرجوا toujours une loi وين نحسبوا بها la concentration تاع l'échantillon. هنا parce que هنا خدمنا راكم عاقلين خدمنا بهادو les deux lois. Donc في l'étalonnage externe كان عندنا هاد la loi وهنا c'est par rapport l'étalon externe. خطرات ما نخدموش ب étalon externe واحد باش تكون la technique تاعنا plus fiable و c'est هذه هي الحاجه اللي يديروها في ال pratique. L'étalon externe يديروا له des dilutions, donc ما غاديش يكون عندنا غير exemple واحد نخرج منه هكا غادي يكون عندنا كاع des dilutions. من الورقه. باش يديروا capture. ايه صح هذيك capture للورقه في التالي نصور لكم الورقه ونرسلهم لاسيا. C'est bon هكا تكونوا à l'aise. صح معليش. هنا في la loi خدمت ب loi واحده وين c'est étalon externe ديته واحد ولا l'aire sous la courbe ديته واحد. Concentration كاين l'aire sous la courbe تاعها. C'est bon يرسموا une courbe d'étalonnage اللي logiquement تخرج لنا une courbe دايره هاك, elle passe par le centre parce que داله خطيه. نرجعكم شويه لل maths, c'est داله خطيه وين c'est x y égale a fois x. صحيح هاد la courbe كيفاش رسمناها؟ دينا des concentrations تاع l'étalon inter et externe, de plusieurs concentrations و chaque concentration حسبنا لها l'aire sous la courbe تاعها. On a déterminé plusieurs points, ربطنا ما بين هذوك les points ورسمنا la courbe d'étalonnage تاعنا. ومن بعد نروح la substance تاعي X à doser, la substance sous la courbe تاعها نجي ندير extrapolation تاع l'aire sous la courbe تاعها ونخرج la concentration تاع l'échantillon اللي راني نحوس عليه. شغل c'est une méthode, c'est la deuxième méthode و c'est la méthode la plus juste. غير ما هدرتش عليها. نتوما de préférence في les deux cas تحسبوا كيما تعلمنا, que ce soit يديروا plusieurs dilutions ولا يديروا une seule dilution. نتوما ما عندكمش intérêt باش ترسموا une courbe d'étalonnage في un exercice اللي يمدوه لكم ولا. Donc حتى ولو كان demandé او منكم ترسموا la courbe d'étalonnage صح راكم عندكم idée كيفاش ترسموها, mais le plus important اللي خاص تعلموا كيفاش تحسبوا و de préférence باش ما تتخلطوش نحسبوا une méthode mathématique directe. شنو معناها une méthode mathématique directe؟ معناها اللي عطاوك طابلو فيه شحال من étalon externe ولا شحال من étalonnage interne, la même chose, تدي غير واحد منه تدي غير un élément من هذاك الطابلو وتحسبوا كيما حسبنا حنايا في les exemples اللي شفناه. Ça y est. نروح l'étalonnage interne. L'étalonnage interne, c'est la même chose. وين عندنا هذه هي المعادلة تاعي. C'est bon. وين حنايا في هذا le cas ما يرسموش courbe تاع Cx en fonction de AX en fonction de Cx, mais يرسموا une courbe اللي فيها le rapport en fonction du rapport. Vu que عندنا Cx sur C étalon égale K fois AX sur A étalon. شنو معناتها؟ نرجع هنا في ال référence. يدو plusieurs références. Ça, C étalon, c'est constante. يدو plusieurs références. زعما des dilutions بزاف تاع références، وهذوك les dilutions تاع références بزاف غادي يعطوني بزاف les aires sous la courbe، كل وحده دير l'aire sous la courbe تاعها. Ça y est. ومن بعد يحسبوا هاد le rapport pour chaque C référence، وهاد le rapport ثاني يقسموها على ال A étalon ويرسموا une courbe. Une courbe اللي هنا فيها C référence, une courbe اللي منا فيها C référence sur C étalon interne، ومنا فيها A référence sur A étalon. Chaque C référence تخرج la courbe تاعهم تاني normalement elle passe par le centre. صح، c'est logique, pour chaque C référence نحوسو على A référence sur A étalon تاعها وين تخرج، ونرسم les points تاعي ونرسم la courbe. ومن بعد la substance X تاعك عندك l'aire sous la courbe تاعها، عندك l'aire sous la courbe تاعها تقسمها على l'aire تاع l'étalon interne، مولي تقسمها يعطيك un rapport. هذاك le rapport, par extrapolation تحوس على Cx تاعك اشعال. دينا idée، فهمنا la courbe d'étalonnage كيفاش تخدموا بها ولا لا؟ Alors كاين اللي راحت لهم connexion في ال début تاع étalonnage interne، est-ce que تعاود لهم étalonnage interne؟ صح، في l'étalonnage interne par rapport l'étalonnage externe، الا شفتو ما خدمناش ب la loi تاع l'étalonnage externe. La loi تبدلت وين ولا عندنا des rapports, rapport تاع les concentrations égale K كبيره fois le rapport تاع les surfaces، وراكم عارفين le rapport من جبنا. Ça y est. انا غير باش نسهل لكم وما تجيكمش صعيبه، toujours نخدموا ب la méthode اللي وريتها لكم في البدايه. هاد la méthode تاع la courbe d'étalonnage وكاع بغيت نوريها لكم غير باش تدو idée وباش تفهموا les exos اللي راهم دايرين لكم فيهم la courbe d'étalonnage. ما نتوما la courbe d'étalonnage ما تسحقوهاش، تسحقوا من هذيك la courbe complète تدو غير étalon واحد, c'est bon، تدو غير référence واحده وتخدموا بهاد la méthode. الا عطاوكم هما خمسه ولا سته، نتوما تدو غير وحده وتخدموا ب la loi تاعها وتخدموا بهاد la méthode. معناها هذيك الوحده تخرجوا منها ال K، وال K تعوضوها في الاولى باش تخرجوا Cx تاعكم. Mais غير بغيت نفهمكم كيفاش يديروا يخدموا pour plusieurs concentrations تاع C référence. Chaque concentration عندها l'aire sous la courbe تاعها. Ça y est. Donc pour chaque concentration غادي يحسبوا le rapport aire sous la courbe تاعها على aire sous la courbe étalon ويرسموا هاد la courbe. Pour chaque concentration غادي يحسبوا l'aire sous la courbe ويرسموا un point. Les points هادوك يربطوا بيناتهم يعطونا une courbe. ومن بعد نحسب le rapport تاع Ax تاعي، parce que l'aire sous la courbe تاع la substance à doser راه عندي، نقسمها على l'aire étalon. هاد l'état غادي يعطيني une valeur، هذيك la valeur ندير لها extrapolation sur la courbe، نخرج Cx تاعي direct. Ça y est. En pratique يخدموا هاك، mais نتوما تحقوا تخدموا directement بلا la courbe. C'est bon. يرحمك الله، c'est bon. يرحمك الله، c'est bon normalement. صح. Pour l'ajout dosé كاين هضره زياده، mais je préfère نخليها نخلو l'histoire تاع l'ajout dosé les exos. عاد ما je vois pas l'intérêt تاع l'ajout dosé في la courbe d'étalonnage في l'ajout dosé. C'est une courbe d'étalonnage اللي c'est pas intéressante ليكم، ما les exos كي معايا. صح. قبل خليهم هما خيروا les exos اللي نحلو. غادي نسيو نفوتو les exos تاع la fiche تالية. Fiche 8. صح. La fiche 8. واه، fiche 8، واه، parce que هي la fiche اللي فيها les méthodes d'étalonnage. صح. Pour l'exercice انت اللي قلتي لي سقسيتي عليه انت تاع l'exercice 5 la fiche اللي قبلها، normalement دروك مولي فهمتي les lois وكاع تقدري تحلي. Sinon اللي ما قدرتيش تحليه واللي ما قدش يحلها كاع ينجم يكونتاكتيني. La fiche التاليه شنو هو l'exercice اللي تبغوا نحلوه مع بعض؟ Proposez des exos باش نبدو في un des exercices، ولا قدنا الوقت علاه ما نديروش زيرو، ما نزيدوش un deuxième. غير واحد كاين زوج فيه. فيها ربعة تاع les exos. Voilà. هي بغيت نحل معكم un exercice غير باش تبدو idée على les exos كيفاش يجوا. قالك نبداو بال un كلش je pense. ايوا انا ثاني كنت باغي نقول هذه تاع نبداو بال un، mais بغيت نخليكم le choix باش ما تقولوش هو خير l'exercice. نبداو بال un ان شاء الله. ان شاء الله. Donc غادي نروح l'exercice 1 نقروه مع بعض ومن بعد نرجعوا للورقه تاعنا. L'exercice fiche TD هذه هي. Le plus important في les exos, c'est savoir comment lire l'exercice. باش نخرج منه les informations باش نقد نبدا نخدم في هذاك l'exercice. صح؟ في l'exercice numéro 1 شا قال لكم؟ Nous voulons doser le menthol, c'est une substance, dans un extrait de menthe. صح؟ Par une chromatographie capillaire. À cet objectif, trois méthodes d'étalonnage ont été utilisées. هنا في هذا l'exercice الحاجة اللي ما يديروها لكمش les exos, c'est que خبروكم la méthode قبل. C'est bon, mais les exercices اللي راهم جايين خاصكم نتوما تستنتجوا la méthode وحدكم. ودوك نشوفوا كيفاش تخرج la méthode وحدك. La méthode الاولى c'est un étalonnage externe. قال لك à partir d'une solution mère de menthol de concentration de 1 gramme par litre. معناها عطاك une solution تاع menthol avec une concentration connue. Le menthol, c'est la même substance à doser. خاطر انا باغي ندوزو le menthol avec une concentration donnée معناها connue، معناها c'est ça l'étalon externe. صح؟ قال لك كان عندنا une solution mère de menthol اللي عطاونا la concentration تاعها. Nous préparons les solutions suivantes. Des solutions معناها داروا des dilutions. La première solution شنو داروا؟ قبضوا 5 ml من هذيك la solution mère تاع ال menthol اللي la concentration تاعها 1 gramme par litre، وكملوا la quantité الباقيه حتى 100 ml ب l'éthanol. Donc le solvant هو l'éthanol. صح؟ La concentration تاع ال menthol في هاد la solution normalement c'est une dilution de 1 une dilution de 5 sur 20. شنو معناتها؟ Une dilution de 1 vingtième. Ça y est, le volume mère c'est 5 ml, le volume fille c'est 100 ml, la concentration الأولى كانت 1 gramme par litre, donc داروا dilution تاع 1 vingtième. صح؟ رانا مع بعض ولا لا؟ La concentration تاع ال menthol في هاد la solution نقدروا نحسبوها ولا لا؟ C'est une simple dilution. عندنا C mère fois V mère égale C fille fois V fille. La concentration mère 1 gramme par litre. Le volume mère, c'est 5 ml. Le volume fille, c'est 100 ml. Donc, la concentration fille, après la dilution, c'est 1 gramme fois 5 divisé par 100. راكم معايا ولا ما كنتش معايا؟ راني وحدي. الو الو. هنا راكم هنا؟ Oui راهم يتبعوا. راكم تتبعوا. Donc la concentration متفاهمين. هنا راهم دايرين plusieurs solutions من 1 حتى ل 5. راهم دايرين plusieurs solutions من 1 حتى ل 5. Donc هذه هي l'histoire تاع ال sixième c'est quoi؟ ما صبري مازال ما وصلتش ال sixième. من 1 حتى ل 5 donc راهم دايرين plusieurs dilutions. L'intérêt تاع هاد les dilutions راهم باغيين يرسموا la courbe d'étalonnage. صح؟ Donc دايرين plusieurs dilutions. في ال sixième كنا. تشوفوا le volume de menthol ajouté zéro، ماهمش زايدين le menthol، ماهمش زايدين le menthol à concentration connue، معناها ماهم زايدين l'étalon externe. راهم دايرين 10 ml تاع ال volume d'échantillon، معناها l'échantillon اللي انا باغي نعرفوا فيه la concentration داروا منه 10 ml وكملوا حتى ل 100 ml ب l'éthanol، معناها l'échantillon à doser داروا له une dilution تاع 1 dixième. La concentration هنا ما نقدروش نحسبوها parce que elle n'est pas connue، هي اللي انا نحوسو عليها، صح؟ لكم قلقين وبانت لكم بلي مازال ما حكمتوش، راني غير نسي نفهمكم l'exercice باش من بعد ما نفوت الورقه تقدروا تتبعوا معايا. On injecte un micron de chaque solution. من chaque solution غادي injecter un micron, un microlitre. صح؟ En utilisant les analyses en mode isotherme. معناها راه يخبرك باللي la température elle est constante. Nous obtenons les résultats suivants. عطاك l'aire sous la courbe تاع chaque pic تاعنا، تاع chaque solution تاعنا. شنو معناتها؟ نعاودو l'exercice. صح، على بالي اللي نكون فوت لكم للورقه والستيلو باش تقدروا تتبعوا معايا. نيشان ولا راني غلط؟ صح. Donc في l'exercice تاعنا، صح، l'exemple numéro 1، في l'exercice تاعنا اش راه عندنا؟ راه عندنا le menthol، راني باغي ندوزيه، donc la concentration تاع ال menthol هي اللي راني نحوس عليها، c'est bon. غادي نسميها C x، صح. باش نحسبوا la concentration تاع C x، راحوا داروا قبضوا une solution mère تاع menthol، solution mère اللي عطاونا la concentration mère تاعها égale 1 gramme par litre، c'est bon. صح، 1 gramme par litre. غير لا نسيت كاش حاجه ولا غلط فيها صحوا لي، اللي راه عندها l'exercice قدامه ولا كاش عارف، صح. La concentration mère elle est de 1 gramme par litre. هاد la concentration mère تاع ال menthol معناها c'est هذا l'étalon externe. كيفاش عرفت بلي c'est l'étalon externe؟ Parce que c'est la même substance avec une concentration اللي عطاوها. صح، هاد la solution mère ما فوتوهاش directement في la colonne، هي شاه داروا لها plusieurs dilutions، صح، داروا لها 5 dilutions، donc عندي 5 solutions filles، c'est bon. غادي من les 5 solutions filles، هي logiquement نتوما في ال tableau normalement les 5 solutions filles كاع تحسبوا les concentrations تاعهم. انا غادي ندي غير une seule solution fille parce que مانيش باغي نرسم la courbe d'étalonnage، مانيش باغي نكمل l'exercice كاع كيما. غادي ندي la solution fille الاولى اللي داو un volume mère égal 5 ml. 5 ml. Donc, كون نقول لكم حسبوا لي la concentration fille égale à la concentration mère fois le volume mère sur le volume fille. C'est la loi تاع la dilution. و égale كي نحسبوها c'est 1 fois 5 divisé par 100. C'est bon. Donc, la solution fille, la concentration تاعها égale شحال؟ Égale شحال؟ 0,05. 0,05. 0,05 grammes par litre. Très bien. Ça. La concentration fille, la concentration تاعها 0,05 grammes par litre. من بعد شا داروا؟ هاد la solution fille اللي هي 100 micro ml داو منها غير 1 ميكرو، صح، وهذاك ال 1 ميكرو داروا انجكتاوه في la colonne، عطانا l'aire sous la courbe fille ولا l'aire sous la courbe fille 1، parce que عندنا 5 solutions كل وحده و l'aire sous la courbe تاعها. L'aire sous la courbe راه في الطابلو، صح، انا les valeurs ما يهمونيش، mais راه ما عطيناها، عطاوها. D'un autre côté, l'échantillon تاعنا C x ثاني داروا له une dilution 1 dixième، عم دايرين له une dilution 1 dixième. راكم شايفين بلي la dilution, c'est une dilution de 1 dixième. بداو 10 ml منه وداروها dilution حتى 100 ml. متفاهمين؟ باش عطاتنا une concentration phi X. S'il vous plaît, vous pouvez répéter. واه ماشي مشكل. C'est في l'exercice هذا راهم باغيين يدوزو la concentration تاع le menthol. Le menthol جابوه avec une concentration inconnue pour doser. هاد la substance inconnue داروا لها une dilution 1 dixième باش عطاتنا une concentration phi اللي تاني ماناش نعرفوها شحال. C'est pour ça سميتها X. صح la dilution 1 dixième من جبتها رحت للطابلو وشفت باللي l'échantillon داو منه 10 ml وداروا له dilution حتى 100 ml. Donc c'est une dilution de 1 dixième. هذه d'un côté. D'un autre côté, جابوا le menthol, la même substance, avec une concentration connue, اللي هي 1 gramme par litre. Donc هو c'est l'étalon externe. هاد la concentration connue داروا لها 5 dilutions. Donc عطاونا 5 solutions phi. C'est bon? هي normalement chaque solution phi تحسبوا la concentration تاعها. انا ديت غير exemple وحسبت غير وحده وين le volume mère 5 ml, le volume phi 100 ml وخرجت la concentration. Pour زوجه غادي تدو 10 ml وتخرجوا la concentration et cetera حتى تكملوهم للخمسه. من بعد عطاونا باللي مور اللي داو 1 ميكرو من chaque solution، معناها من les 6 solutions اللي عندنا، خمسه تاع les solutions phi plus la solution CX، معناها داروا la méthode 6 fois. L'injection في la colonne داروها ست خطرات. الاولى انجكتاو l'échantillon وخرجت لنا AX. الزوجه انجكتاو la solution phi 1, toujours 1 ميكرون، وخرجت l'aire sous la courbe F1، والثالثه F2 et cetera حتى ال F5. C'est bon? Donc déjà عرفنا la méthode باللي c'est une méthode d'étalonnage externe. مادام عرفنا باللي la méthode d'étalonnage externe، معناها عندنا غير l'étalon externe. كون نقول لكم نابليكو la loi، غادي la loi الاولى اللي نكتبها c'est تاع la substance X اللي نحوس عليها، اللي égale KX AX. Donc solution phi 1 égale KX, parce que c'est la même substance, fois AF1. C'est bon? Donc, منا نخرج AX، هذه عندي وهذه عندي، نخرج AX شواله، نعاودها في الأولى، و vu que عندي ال AX، نخرج la solution phi X. La solution phi X هي une solution diluée à 1 dixième، من نضربها fois 10، نصيب la concentration تاع la solution mère. فهمنا l'exercice كيفاش ينحل؟ Donc هنا نبدو solution واحدة، تخيروا واحدة. عندكم نتوما للحساب toujours تخيروا une seule solution حتى لو كان يديروا plusieurs dilutions. C'est bon? دروك غادي نوريو كيفاش هما خدموا، كيفاش normalement نخدموا mais نخرجوا في ال même résultat normal. نتوما généralement ما تسحقوش ترسموا la courbe d'étalonnage et cetera. هما كيفاش خدموا؟ Pour chaque solution phi اللي عندنا la concentration تاعها، شغل CF1 عندنا AF1، CF2 اللي حسبتوها تقابلها AF2 et cetera حتى ل 5، CF5 AF5. Vu que la loi تاعنا c'est toujours C égale K fois A, parce que رانا في l'étalonnage externe، قلنا في l'étalonnage externe نخدمو بهاد la loi, c'est C égale K fois A directement, parce que ما كاش un étalon interne, donc ما نسحقش ندير هذيك la courbe, le rapport ما نسحقش ندير. C'est bon? صح؟ Donc غادي ندير منها la concentration ومنها l'aire sous la courbe. نقبض CF1 قال شحال صبناها؟ 0 0. مش تبان الورقه. Désolé. CF1 قال 005، نجي لهنا نحوس على 005. 005 l'aire sous la courbe قال خرج لي 3000 ولا 4000 et quelques. هيا نحوس على 4000 et quelques ونرسم le premier point. صاي نعاود CF2 شحال خرجت لي، نحوس على في ال A شحال خرجت لي ونرسم deuxième point et cetera, troisième, quatrième, 5. رسمت 5 points، نربط ما بين هذوك les 5 points تخرج لي courbe. وهي généralement c'est logiciel اللي يديرها باش يخرج لي une courbe ويخرج لي même la loi, mais نتوما ما تسحقوش la courbe ولا. ومن بعد عندي pour la substance X تاعي ال Ax عطاوهني déjà راه مكتوب في ال tableau غير ما رجعتلاش. نحوس لل Ax تاعي نرجع له وندير extrapolation في la courbe ونخرج Cx phi اللي درت لها la dilution. ومن بعد من Cx phi نروح ندير نحسب Cx par le نضربها في le facteur de dilution, donc نضربها fois 10. فهمنا l'étalonnage externe? فهمناه في هذا l'exercice? الى وين فوتو l'étalonnage interne? الى non قولوا لي ما فهمتوش. هيا pour avancer ما بقالناش بزاف وقت. Oui. Oui, يعني toujours نصيب une seule réponse ولاد الاخرين ما علاباليش وراه. نفوتو l'étalonnage externe انت. قال لك non ما فهموش نوردي. واش ما فهمتش؟ اللي ما فهمش حاجه يقول لنا ما فهمتش. واش ما فهمتش؟ صح غير ما تزعفيش عليهم parce que يخافوا وما يقولوا لناش ما فهموش. مانيش زعفانه. ما فهمنا. La Cx كيفاش خرجناها؟ ايه غير التالية la dilution ولا كلشي كاع كيفاش خرجناها صح. غادي نعاود نوصفو. Normalement, vous arrivez à voir. الاولى عطاونا une concentration X inconnue تاع la substance X. Après اللي درناها dilution تاع un dixième وفي الطابلو راها باينه بلي un dixième parce que داو 10 ml وداروها dilution jusqu'au 100 ولات عندنا une solution C phi concentration X ثاني هذه ما نعرفوهاش, c'est une concentration inconnue صاي. ومن بعد كيفها كيما les substances phi اللي عندي كاع داروا لهم injectاوهم في la colonne. مولي injectاوهم في la colonne عطاونا un tableau تاع l'aire sous la courbe pour chaque substance, pour la solution phi الاولى, solution phi الزوجه, solution phi الثالثه. وفي الطابلو راه كاين في la colonne 6 وين كاتبين pour l'échantillon 6 اللي هو la substance à doser. من تجي تشوف pour la 6 راه معطينا l'aire sous la courbe. هذاك l'aire sous la courbe هو l'aire sous la courbe X صح. L'aire sous la courbe X soit تروح تخدم mathématiquement وين تخير من هذوك الخمسه وحده وتحسب بها ال Kx تدي la solution phi وحده تدي l'aire sous la courbe correspondante تاعها وتخرج ال Kx منها وتعاودها في la première loi وعندك ال Ax ثاني تحطها تقدر تخرج C phi X. Sinon من les 5 échantillons اللي عندك ترسم une courbe وين دير chaque C تحوس على ال A تاعها وترسم les points تاعك تربط بين les points تخرج لك la courbe. ومن بعد ال Ax تاعك تحطها هنايا في le point تاعك. عطوني ال Ax شحال غير باش يفهمني في الطابلو. كاش واحد فيكم لا راه قاد يشوف الطابلو ولا نديرها انا بالخف؟ ال Ax 6200. ال Ax c'est 6200. ال Ax c'est 6200. نجي لهنا نحوس على 6200 ندير لها extrapolation على la courbe تعطيني la concentration Cx phi شحال. هذه c'est la concentration après dilution. راني عاود رجعت لهنا c'est la concentration après dilution. نروح نضربها fois 10 parce que درت une dilution تاع 1 dixième نصيب Cx تاعي شحال نيشان. J'espère تكون فهمتني دروك. نروحو l'étalonnage interne. Oui, c'est bon. Nous ajoutons l'étalon interne en quantité fixe dans tous les solutions. هنا c'est un exercice وين داروا l'étalonnage externe ومن بعد sur les mêmes solutions زادوا un étalon interne. Un étalon interne déjà كون تشوفوا c'est une autre substance اللي هنا c'est le citronellol. C'est une autre substance avec une concentration connue. La concentration mère تاعها c'est 2 grammes par litre. ونديرو حساب dilution كيما راكم تشوفوا citronellol كاع راها صارت له une dilution تاع 1 dixième. Donc la concentration تاع citronellol في كاع les solutions راه de 0,2 grammes par litre. فهمتوا من جبت 0,2؟ عندي la concentration mère 2 grammes par litre. في كاع les échantillons راهم دايرين 10 ml تاع citronellol ومكملين حتى 100 ml، معناها une dilution تاع 1 dixième، معناها la concentration C étalon interne égale 0,2 في كاع les solutions تاعي. صح، c'est bon. Donc c'est la même chose كيما قبيله. La seule différence, c'est que رانا زايدين في l'étalon externe واللي اللي غادي نسموه دروك référence، وفي la solution mère، في les deux cas رانا زايدين l'étalon interne. Donc هنا غادي نرجعو نحسبو les lois تاع l'étalon interne. هنا في les aires sous la courbe, déjà pour faciliter عطاوكم le rapport. في les aires sous la courbe, toujours خاصنا نحسبو le rapport ما بين l'aire sous la courbe تاع l'échantillon تاعنا، تاع la substance X تاعنا اللي هي ال menthol في هذا le cas، على l'aire sous la courbe تاع citronellol, parce que la courbe اللي نرسموها, c'est une courbe تاع la concentration تاع citronellol, l'aire تاع ال menthol sur citronellol sur l'aire تاع citronellol. صح، دوك نشوفوا كيفاش. غير حاجه بغيتكم تشوفوها هنا، حنا رانا متفاهمين بلي la concentration تاع citronellol في كاع les substances راها de 0,2 grammes par litre. Logiquement, normalement, l'aire sous la courbe في كاع les substances يكون كيف، في كاع les échantillons يكون كيف كيف تاع citronellol. شايلا راكم تشوفوا بلي كاينه une différence. في الاول il est de 5500، في الزوج c'est de 4000، في الثالث c'est 6500، في الرابع c'est 4500. هذه هي l'intérêt تاع l'étalonnage interne, parce que علاه ما خرجتش la même, vu que راه كاين des changements، شغل كاين des changements صراو في l'injection، صراو شويه les changements في les paramètres تاع la chromatographie. C'est pour ça l'aire sous la courbe تبدل. Donc c'est pour ça هاد الحساب l'étalonnage interne عنده un intérêt par rapport l'étalonnage externe. C'est bon، دينا idée. Donc نسيو نرجعو للواقع باش نفهمو l'étalonnage interne كيفاش يدير. صح، في l'étalonnage interne شنو داروا؟ عاودنا قبضنا les mêmes concentrations. Toujours كانت عندنا، شغل ما بدلنا والو، toujours كان عندنا une concentration في X في 1 اللي مقابلتها l'aire sous la courbe في 1, concentration في 2 اللي مقابلتها l'aire sous la courbe في 2, et cetera حتى ل 5. شايله زياده في chaque tube راه عندنا une concentration تاع étalon interne اللي هو une substance واحده اخرى اللي la concentration déjà انا نعرفوها اللي هي 0.2 grammes par litre. صح، وراه يعطونا l'aire sous la courbe تاع étalon interne 1. هنا c'est la même chose, l'aire تاع l'étalon interne 2, et cetera حتى ل 5. Étalon interne 5. C'est bon. صح، هنا في هاد l'exercice راهم خبرونا باللي كان un étalon interne. في exercice واحد اخر من ما يخبروكش باللي كان un étalon interne، خاصك تفهم باللي غير يزيدوا une substance différente مع l'échantillon à doser ومع l'étalon ولا la référence، يزيدوا une substance différente avec une concentration connue، عرف باللي راك في l'étalonnage interne. C'est bon. L'étalonnage interne, من يزيدوا une substance différente avec une concentration connue. ويزيدوها في les deux cas، يزيدوها مع l'échantillon اللي نحوسوا على la concentration تاعه ومع les références اللي راهم عندنا les concentrations و les aires sous la courbe تاعها. صح، هذه d'un côté، و d'un autre côté عندنا pour la Cx, C في X اللي ما و l'aire تاعها اللي هو l'aire X، عندنا معاه ثاني زادوا l'étalon interne avec la même concentration وعطاتهم un étalon interne غادي نسموها 6. C'est bon. صح، la loi راكم عاقلين كي كنا نكتبوها في l'étalon interne, normalement فهمتو كيفاش جبتها. Mais la loi غادي نقبض la loi هادي. ونقعد معاها تاع ال un. هذه باش نوريكم كيفاش نحسب، sinon غادي نوريكم موراها كيفاش يرسموا la courbe d'étalonnage. La loi هنا كيفاش نكتبوها؟ نكتبو C F x sur C étalon interne اللي هي c'est une constante égale 0,2 gramme par litre égale K كبيره اللي هي K x sur K étalon interne قلنا fois A x sur A étalon interne 6. 6 هي اللي راها معاها في la solution. هذه كاع فهمتوا من جبتها. La deuxième exemple غادي تبقى تدي اي واحد من هادو خمسه، غير انا ديت الاول. دير C F 1 sur C étalon interne اللي تعرفه اللي هو 0.2 égale K, c'est le même K vu que c'est le même deux substances, fois A F1 sur A étalon interne 1. C'est bon? صح؟ متفاهمين ياك؟ راكم كاع معايا؟ ماهيش تبان لكم فلوس. Oui, c'est bon. ها؟ C'est bon, oui. C'est bon, صح. صح؟ رانا نشوفو هكا. Donc كون نبغي نحسب directement شنو ندير؟ C F 1 عندي حسبته، c'est déjà حسبنا سونا 0.05. C étalon interne عندي اللي هو 0.2 gramme par litre. Les aires sous la courbe كون ترجعوا للطابلو تسيبوهم كاع كاين. C'est bon. Donc من la loi الزوجه نقدر نخرج ال K. C'est bon. ال K مور اللي نخرجها من la loi الزوجه نعاودها في la loi الاولى. ال A x toujours عندي، ال A étalon interne 6 عندي، C étalon interne c'est 0.2 gramme par litre. Donc C x نقدر نخرجه directement. هذه حسابات كيفاش ندير حسابات هكا نخرج. صح؟ هذه par rapport للحساب. دروك نروحو le cas تاع la courbe كيفاش يرسموها. La courbe ما يخدموش ب la loi هذه كيما راها، وين هذا le C étalon interne vu c'est une constante يدوها l'autre côté. Donc la loi تولي هاك C F x égale K fois C étalon interne، هذه c'est une constante، c'est une constante fois A x sur A étalon interne هنا 6 في هاد le cas. C'est bon. هادي غير باش نبين لكم باللي la proportionnalité ما بين la concentration تاع l'étalon وما بين هاد le rapport, ils sont proportionnels. Donc العلاقه بيناتهم c'est une fonction linéaire, c'est داله تالفيه، une fonction linéaire qui passe par تفوت على zéro, elle passe par le zéro. C'est bon. La même chose هنا نقدر نكتبها تاني هكا C F 1 égale K تاعي fois C étalon interne اللي هي c'est une constante وهي la même constante fois هنا A F 1 sur A étalon interne 1. Donc شنو يروحو يديرو pour chaque concentration phi، pour chaque concentration phi يروحو يحسبوا le rapport تاع l'aire sous la courbe تاعها على l'aire sous la courbe تاع l'étalon اللي دارو فيها. Pour chaque solution phi يروحوا يحسبوا l'aire sous la courbe تاعها على l'aire تاع étalon interne اللي دارو فيها تاعها تاعي. Donc غادي نقدروا نرسموا courbe وين pour chaque concentration phi، قال pour la concentration phi 1 يروحوا يحسبوا le rapport A x sur A étalon interne ويسيبوا le rapport تاعهم ويرسموا le premier point. Pour la solution phi 2, la même chose. La solution phi 3, la même chose. La solution phi 4, la même chose. ومن بعد يرسموا une courbe d'étalonnage. ومن بعد pour la solution X اللي راني نحوس على la concentration تاعها، l'aire sous la courbe هذا عندي وهذا عندي، donc يقسموا هذا على هذا تعطيهم une valeur. هذيك ال valeur يجوا يحطوها sur le y هنا ويديروا une extrapolation وتخرج لهم directement la concentration phi x égale شحال، ويعاودوا يديروا يضربوها fois la facteur تاع dilution fois 10 باش يصيبوا le C x تاعها. مفهومه؟ فهمناها ولا ما فهمناهاش؟ ما على باليش même pas راكم معايا. فهمتوني ولا vous n'arrivez pas à suivre? C'est clair. C'est clair. وين كنا؟ كملنا l'étalonnage interne. On va voir la méthode التالية اللي زادوها اللي هي la méthode تاع les ajouts dosés. هنا صح في هاد l'exemple c'est un exemple تاع ajout dosé اللي زادوه مع l'étalon interne. معناها هنا في هاد le cas c'est le cas اللي وريته لكم في التالي c'est un ajout dosé مع l'étalon interne. دوك نشوفوا علاش c'est un ajout dosé. Dans le cas des ajouts dosés, ça veut dire la solution inconnue, ici c'est l'extrait de menthe, est introduite en volume constant dans toutes les solutions de la gamme d'étalonnage. غادي تشوفوا معايا في le tableau le volume échantillon, le volume الزوج اللي راهم زايدينه, le volume échantillon هو تاع l'échantillon اللي la concentration تاعه elle est inconnue, صح؟ راه كاين في كاع les tubes, صحيح؟ في le tube الاول ماناش زايدين له l'étalon, ماناش زايدين له ال référence, volume تاع ال menthol référence اللي زايدينه égal zéro. معناها le tube الاول اللي راهم دايرينه اللي مسمينه solution zéro, c'est la solution اللي راه فيها غير l'échantillon X à doser avec l'étalon interne اللي معاه. C'est bon, c'est un étalonnage interne normal. في le tube 1 تدو اي tube من 1 ل 5, اي واحد منهم. غادي ندي هنا par exemple la solution 2 par exemple. راهم دايرين l'échantillon 10 toujours, l'échantillon تاعنا خلاوه 10 وزادوا له la même substance اللي هي ال menthol, زادوا 10 ml تاع ال menthol تاعي. Donc كون نشوفوا هنايا زادوا 10 ml تاع ال menthol في la solution 2. Ça y est. Donc زدنا l'ajout dosé. هنا c'est l'histoire تاع l'ajout dosé. في la solution 0 ما زدناش ال menthol وحسبنا l'aire sous la courbe. في la solution 1 وطلع كنا نزيدو des concentrations croissantes تاع ال menthol. هادو هما les ajouts dosés, شغل كنا نزيدو des concentrations تاع la même substance بصح dosées, des concentrations connues. ومن بعد في التالي pour chaque solution l'étalon interne toujours à la même concentration فيهم كاع, donc toujours la même concentration. ومن بعد في التالي في la courbe التاليه تاعنا l'aire sous la courbe, غادي نخرجوا l'aire sous la courbe تاع ال menthol في كاع les solutions و l'aire sous la courbe في كاع تاع citronellol. دروك نروحوا للورقه باش نشوفوا كيفاش نحسبوا وكيفاش نرسموا la courbe تاعنا. على بالي بلي عييتو déjà, رانا في فايد normalement هذا وقت قفلنا 2 heures تاعنا, mais غادي نزيد غير شويه فوق 2 heures, désolé, غير باش نسيو نكملو l'exercice ونفهمو غاية. في l'ajout dosé شدر قبضنا une solution zéro, solution zéro, la solution zéro هنايا في هاد le cas دايرين l'étalon interne خطرات ما نديروش. La solution 0, c'est فيها une concentration CXV اللي نحوس عليها, وفيها le C étalon interne اللي égal à 0,2 grammes par litre. Donc عندنا عطاونا l'aire sous la courbe تاع X وعطاونا l'aire sous la courbe تاع l'étalon interne, غادي نسميها zéro parce que راني في la solution zéro. C'est ça, رانا متفاهمين, هذه هي la solution zéro. نروحو la solution 1, صح؟ في la solution 1 راه عندي هاد C f X قاعد كيما راه، C f X راهي قاعده كيما راه، c'est bon, وزادوا لها une concentration connue تاع ال menthol, c'est bon, une concentration connue تاع ال menthol اللي هي C كنا نسموها C كي سميتها باش ما نبدلش السميه par rapport الاخرين، C f 1. C'est bon. عندنا la concentration تاعنا وزادوا لها CF و toujours C étalon interne كاين égal à 0,2 gramme par litre. عطاونا ال A اللي في هاد le cas c'est AX plus F1 وعندي A étalon interne 1. C'est bon. La même chose pour les solutions الاخرين وين غير F1 تبدلت بال F2 وبال F3 بال F4 jusqu'au F5. صح؟ متفاهمين؟ نروحوا للحسابات كيفاش نحسبوا؟ راكم كاع معايا ولا لا؟ راكم تقدروا تتبعوا ولا صاي فتكم؟ صح oui très bien راهم هنا غير راهم ساكتين. صح نروحوا للحساب تاعنا كيفاش نحسبوا. Vu que كاين étalon interne غادي في la solution zéro نخدم ب la loi تاع étalon interne. كون ما كاش l'étalon interne نخدم ب la loi تاع l'étalonnage externe normal. Donc la loi كي غادي نكتبها pour la solution zéro، pour la solution 0 غادي نكتب CFX sur C étalon interne اللي هي une constante égale K كبيرة fois AX sur A étalon interne 0. Normalement هنا راكم كاع متفاهمين معاه. هي très bien رانا متفاهمين رانا كاع غاية. صح؟ Pour la solution 1، pour la solution 1, pour la solution 1 غادي نكتبو باللي كان عندنا les concentrations تاع هادي plus تاع هادي، donc c'est CFX plus CF1. بصح الا كنت تعقلوا قلنا بلي ما نقدوش نكتبو la somme des concentrations directement، donc نكتبوها sous forme de quantité، هادي fois le volume 1 اللي زدتاه divisé par le volume total. C'est un mélange اللي خلط. Donc c'est Fx زدته ب un volume de 10 ml صح c'est bon fois CFX اللي هي la concentration. هنا نكتب CX directement parce que راني داير حساب la dilution. Donc Vx fois Cx plus C تاع ال volume mère اللي زدته اللي هو 5 ml fois le volume اللي هو 5 ml على le total اللي هو 100 ml parce que درت dilution حتى ل 100 ml. هنا راكم متفاهمين معايا؟ قبلت la solution X اللي la concentration تاعها مجهوله، زدت un volume 10 ml منها وزدت له la solution mère تاع لي الاخر un volume de 5 ml و divisé على 100 ml اللي هو le volume total. هذه la concentration اللي راني دايرها في la solution 1 تاعي، نقسمها على C étalon interne égale toujours K, le même K, fois AX plus F1 اللي عطاوه لي sur A étalon interne. صاي هنايا لاك باغي تخدم directement حساب بلا ما نروحو la loi، donc directement نخدمو بمعادلتين بمجهولين ولا عندنا غير مجهولين le K et le CX. صح donc عندنا غير مجهولين اللي هما le K و le CX d'un côté، متفاهمين على هادي. صح donc normalement c'est ça. دروك نروحو في la courbe كيفاش يرسم. في la courbe كون تشوفو هاد la concentration كاع غادي نديها مع بعض. هاد la concentration toujours elle est proportionnelle لهاد le شنو بغيت نقول لهاد le rapport. كيما هاد la concentration elle est proportionnelle لهاد le rapport. Donc toujours غادي نعاود نرسم la même courbe كيما تاع l'étalonnage externe. صح شايله la courbe دروك ما غاديش نقد نرسمها en fonction de C، غادي نقد نرسمها en fonction تاع la concentration ajoutée. صحيح غادي نرسمها par rapport la concentration ajoutée. علاه par rapport la concentration ajoutée؟ Parce que la somme تاع les concentrations مانيش نعرفها في كاع les solutions. هادي راها مجهوله في كاع les solutions. الحاجه اللي راني نعرفها انا في les solutions c'est la concentration اللي انا زدتها. Donc غادي نرسم une courbe وين منا نكتب la concentration ajoutée، معناها la concentration تاع le menthol غير ajoutée، معناها هو CF1 pour la solution 1, CF2 pour la solution 2, etc. صحيح. Donc la feuille, سمحوا لي. Donc هنا غادي نكتب la concentration غير تاع l'ajouté. Donc solution 1 نكتب CF1 و CF1 نروح نحسب له هذا le rapport اللي هو A étal sur A étal ونرسم le point. C'est bon. La même chose, ايه نبدا ب la solution 0. هنا في ال zéro مين كنت ماشي ajouté والو، نشوف le rapport شحال يخرج لي. Par exemple يخرج لي هنا هنايا في هذا le point مانيش ajouté, c'est la solution 0. كون نقول لك شاني ajouté رانا دايرين zéro في l'ajout، ما زدنا والو. Donc مين ما كنا زايدين والو، le point ها وين خرج. مين زدنا CF1, le rapport تاع l'aire sous la courbe X sur l'aire sous la courbe étalon interne ها c'est bon، ها وين خرج et cetera حتى نرسم une courbe d'étalonnage. راكم معايا؟ La courbe d'étalonnage كيفاش رسمناها؟ Est-ce que راكم معايا ولا ماكمش معايا؟ Parce que راني نحس روحي وحدي. ياس راكم تبعوا. Donc فهمنا la courbe d'étalonnage كيفاش رسمناها. دروك خاصني كيفاش نخرج la concentration تاع la solution zéro تاعي واللي هي la solution واللي هي la concentration تاع la substance X اللي نحوس عليه. Donc غادي نرجع لهاد la loi دروك. صحيح، راني باغي نخرج la concentration X. صح، اللي راه باغي يفهمني دوك نفهمه من هاد la loi. صح، حنا مين on a ajouté zéro، مين كان l'ajout تاعنا zéro, la concentration ajoutée zéro, le rapport تاع l'aire sous la courbe تاعي كان هذا. صاير انا متفاهمين؟ صح. انا كون نبغي هاد le rapport يكون zéro، هاد le rapport راني باغيه يكون égal à zéro، ياك؟ غير تبعوا معايا غير باش تفهموا هادي C X مين جات. الا بغيت هاد le rapport يكون zéro، باش يكون le rapport zéro ليق l'ajout ليق نكون زايد moins C f X. متفاهمين؟ C f X كون نزيد لها moins C f X تخرج لي هادي zéro, donc le rapport يخرج لي égal à zéro. Donc الا زدت moins C f X غير بشوي. نرجع غير هاد la loi. قلت هنا في هاد la loi راني زايد zéro, l'ajout c'est zéro، خرج لي le rapport de l'aire sous la courbe تاعي خرج لي هاد le، صح. دروك في هاد la loi راني نقول لكم كون راني باغي l'aire sous la courbe, le rapport تاع l'aire sous la courbe يخرج لي zéro، شحال خاصني نزيد باش يخرج لي le rapport تاع l'aire sous la courbe zéro؟ ليق هادي تكون égale à zéro. C f X شحال خاصك تزيد لها باش تولي zéro؟ تزيد لها moins C f X. 4 شحال تزيد لها باش تولي zéro؟ تزيد لها moins 4. 6 باش تولي zéro شحال تزيد لها؟ Moins 6 et cetera. Donc باش le rapport تاع l'aire sous la courbe تاعي يخرج لي égal à zéro، ليق C f X l'ajout اللي نزيده لها هو moins C f X. C'est pour ça نعاود نرجع هاد الهضره كيما هضرتها لكم هنا، نجي نهضرها لكم هنا باش le rapport تاع A x sur A étalon x يكون égal à zéro، ال y اللي تكون égal à zéro، باش ال y تكون égal à zéro، le x تاعي اللي يكون égal à moins C f x ولا C x على حسب باش خدمت، C x ولا C f x. C'est bon، فهمتنا من la courbe كيفاش خرجوها؟ هادي تاع الفهمه غير باش كاين اللي ما يبغيش يدير حاجه بلا ما يفهمها. Donc c'est pour ça سيت نفهمكم من la courbe كيفاش خرجت. C'est du maths برك، حاجه ماشي اللي تهمكم كاع نتوما اللي تهمكم في l'étalonnage externe، soit تخدموا بهادو les deux lois كيما شفناهم قبيله. انا راني مخربط بزاف، نعاود نوريهم لكم هنا وراهم l'étalonnage interne ولا بس l'ajout dose. Soit تخدموا بهاد les deux lois، هاد la loi مع هادي، وين من هاد la loi وهادي عندك معادلتين بمجهولين اللي هما C x وال K، C x وال K، وتخرج ال C x تاعك شغل هادي méthode mathématique. ولا في la méthode تاع la courbe ترسم la courbe تاعك en fonction de la concentration ajoutée برك، ومن بعد دير لها extrapolation لل zéro، هادي هي C f x تاعك. وهادي l'idée تاع ال zéro اللي قلتها لكم دروك غير pour expliquer هادي مين جات. Donc normalement فهمنا. اللي ما فهمش حاجة يقول لي. Bon. Donc c'est bon. C'est bon. Normalement شفنا l'exercice 1 اللي فيه كاع les 3 exemples. Les exos الاخرين je pense pas غادي يقدنا الوقت يشوفوهم. الا تبغوا نزيدو ندو غير شويه وقت وين on commente les exos الاخرين، وين نهضر لكم عليهم وكيفاش نحسبوا في les exos الاخرين، mais sans détail، غير نفوت على l'exercice بالخف، نزيدو 10 minutes. اللي راه d'accord باش نزيدو هذيك les 10 minutes بالخف نفوتو على les exos يقول oui، sinon نحبسو هنا. على بالي بلي عييت. قولي les réponses parce que مانيش نشوفهم. Donc c'est oui ولا non؟ اذا ماكش عيان نزيدو 10 minutes. OK عاقلين، الا ماكش عيان خلاص نزيدو هذوك les 10 minutes. نفوتو l'exercice numéro 2. Ça y est صح. غادي نشوفوا l'exercice numéro 2 ونكومونتوه مع بعض، ال trois ونكومونتوه مع بعض، وال quatre نخليكم وحدكم معاه، ولا صبتو des difficultés ولا من بعد essayez تكونتاكتوني، ولا بالك كاع لا تكونتاكتوني خير. On va pas programmer une séance على جال un exercice. بصح غير باش نفهمكم les types تاع les exos اللي يطيحوا في les examens، ماشي هاد le type اللي كيجيو كبار كي من هكا وين فيهم des extractions وين فيهم ajout dosé كاع. هادو des exos غير باش تدو la base côté chromato، parce que les bases تاع chromato تسحقوهم que ce soit un pharmacien généraliste ولا من بعد spécialiste. Mais de préférence تدو idée تتعلموا كيفاش تحسبوا. L'exercice غادي يكون simple في l'examen، ماشي كيما l'exercice numéro 4 في هذا le cas، mais قد يكون كيما l'exercice 2 ولا 3. Donc خاص نتعلموا نتبعوا les étapes ونتعلموا نقراو هذيك la lecture critique les exos. L'exercice numéro 2. On souhaite doser le menthol. Donc la substance à doser, si تتبعوا معايا وتكتبوا في ورقة باش تدو idée. Donc la substance à doser c'est le menthol. صح؟ على بالي بلي الشعب ما راهش رافد ورقه وستيلو، راه غير متكسل يتفرج، mais ما عليش. Principal constituant de l'essence de menthe. Donc عندنا l'essence de menthe, un arôme. هذاك l'arôme راني باغي ندوزي le menthol فيه. C'est bon. Donc راني باغي ندوزي le menthol. Donc les étapes اللي غادي يهضروهم كاع قبل le dosage, ce sont des étapes préanalytiques اللي نديرو. Premièrement, اللي راه ماكتيفي الميكرو تاعو راه عنده الحس désactiver s'il vous plaît باش تنجمو تسمعوني. صح. On réalise une extraction de celui-ci dans un solvant organique avec un rendement de 94%. معناها كان عندنا le menthol تاعي درت له une extraction à 94%. معناها ديت 94% من la quantité تاع ال menthol اللي كانت كاينه في l'arôme تاعي، ديت 94% منها وغادي ندوزيها. Donc ما تنساوش باللي اللي غادي ندوزيها في التالي c'est 94% برك. باش نحسب ال total خاص ندير حساب le rendement تاع l'extraction، و la loi تاع le rendement d'extraction شفتها انا معاكم، زعما غير ما تلعبوهاش ماكمش عاقلين. كيفاش درنا؟ قال لك à partir de 10 ml تاع ال sirop، ال sirop تاعنا اللي هو le sirop تاع ال menthe، صح، on a ajouté 5 ml de solvant organique ودرنا l'agitation تاعنا l'extraction. La phase organique est récupérée. C'est bon, la phase organique récupérée. معناها la phase organique اللي récupérيناها راه فيها 94% من ال menthol اللي كان كاين في 10 ml تاع ال sirop. رانا متفاهمين صح؟ La phase organique est récupérée puis 5 ml de solution organique de citronellol à 10 mg par 100 ml sont ajoutés. معناها 5 ml هذيك اللي كانت عندي زدت لها 5 ml وحده اخرى تاع une solution organique اللي هذيك la solution فيها le citronellol. Donc le citronellol c'est une substance différente avec une concentration connue اللي مدوها لي. Donc c'est un étalonnage des réponses. C'est un étalonnage. ما كاش les réponses. صح، غير باش غير هضرت غير شويه تخلطت عليكم، صح؟ Interne. Interne، صح. Donc c'est juste، بصح غادي نعاود نقول عليها خاطر normalement من نوصلوا لهاد l'étape كاع تقولوا interne، تقولوها بالخف. بصح معليش، كان عندي 10 ml تاع sirop، ما تخلطوش رواحكم، هادو صوالح كاع زياده. 10 ml تاع sirop، هادي زياده، ال sirop اللي راني باغي ندوزي فيه ال menthol، زدت لها 5 ml تاع solution organique وخلطتهم باش تصرى l'extraction menthol، صح؟ زدت لها 5 ml، donc مادامني زدت في la même substance، donc مانيش في l'étalonnage externe، parce que في l'étalonnage externe، راكم عاقلين، ما كناش كاع نزيدو la substance externe، la substance X ما زدنا لها والو. مادامني زدت، donc مانيش في l'étalonnage externe. شازت هنا؟ كاين حاجه من زوج: soit عاود زدت غير le menthol، ولا زدت غير le menthol اللي هي la même substance زدتها على la substance X تاعي، تما نكون في l'ajout dosé. ولا زدت حاجه واحده اخرى à part le menthol، une substance واحده اخرى avec une concentration connue، donc راني في l'étalonnage interne. قالوا لك زدنا 5 ml تاع solution organique فيها citronellol. Citronellol, c'est une substance différente على ال menthol، donc زدنا une substance واحده اخرى l'échantillon تاعنا avec une concentration connue، donc رانا في un étalonnage كي داير interne. Ça y est, c'est bon. C'est bon. قال لك l'analyse d'environ 5 microns، قبضنا 5 microns من la solution تاعنا. ال solution اللي كانت عندنا، c'est une solution اللي فيها 10 ml، قبضنا 5 microns منها، صح؟ هنا كاين اللي يتخلط من يشوف قبضنا 5 microns، قبضنا 2 microns، ما تهمناش، parce que تقبض 5 microns، 2 microns، 1 micron، la concentration ما غاديش تبدل، c'est la quantité اللي تتبدل. صاي، كان عندك 10 ml، 10 ml كان فيهم 20 حبه تاع menthol، c'est bon. في 10 ml كاين 20 حبه تاع menthol، غادي يكون تربد غير 1 ml، غادي تصيب زوج حبات تاع menthol، mais la quantité نقصت، كانت عندك 20 حبه ولات عندك زوج، mais زوج على 1 ml و 20 على 10، c'est la même chose، la concentration قعدت constante، donc من نبدل ال volume ماشي مهم. ندي 5 microns، 5 microns انجكتيتها في ال chromatogramme، في la colonne تاعي، درت la chromatographie تاعي، عطاتني un chromatogramme، عطاوني l'aire sous la courbe تاع citronellol، معناها l'aire sous la courbe تاع l'étalon interne، وعطاوني l'aire sous la courbe تاع ال menthol. Ça y est، هادي d'un côté. Donc لحد الان نقدر نخرج la première loi تاعي. La première loi تاعي، vu que c'est un étalonnage interne، غادي نكتب que la concentration X ولا تاع ال menthol اللي نحوس عليها sur la concentration تاع l'étalon interne اللي عندي، اللي هي، est-ce que هي 10 milligrammes par 100 ml، la concentration تاع l'étalon interne؟ Est-ce que هي 10 milligrammes par 100 ml؟ راكم out. L'étalon interne citronellol، est-ce que la concentration تاعه اللي غادي نكتبها في la loi هي 10 milligrammes par 100 ml؟ كاينه une réponse اسيا ولا والو؟ ما كاش réponse، بصح normalement لا، درنا لها dilution. واه، une dilution للنص، parce que درنا 5 ml وزدناها ل 5 ml الاولى، donc la concentration, c'est 5 ml par 5 milligrammes par 100 ml. عقلوا ما كنتش تجاوب. صح، donc عندي C تاع ال X تاع l'échantillon sur C تاع l'étalon interne اللي هي 5 milligrammes par 100 ml égale K كبيره fois l'aire sous la courbe تاع ال menthol اللي هو 35200 sur l'aire sous la courbe تاع ال citronellol. Donc في هاد la loi لحد الان مازال عندي زوج مجاهيل: ال K راها مجهوله، مانيش عارفها شحال، و la concentration اللي راني نحوس عليها تاع ال menthol، la solution في التاليه، مانيش عارفها شحال. C'est bon, c'est bon. صح، هنا باغي نهضر على un seul point، l'étalon interne. هذا هو l'intérêt تاعه. انا من سقسيتكم على la concentration تاع l'étalon interne ما جاوبتونيش، بصح اسيا قالت لي non، صرات له une dilution للنص، و la concentration هي ماشي 10 milligrammes par 100 ml، هي 5 milligrammes par 100 ml، صح؟ قلنا l'étalon interne هو حاجه اللي نزيدوها من البديه باش elle subit كاع الصوالح اللي تفوت عليهم la solution تاعي. L'étalon interne صح صرات له une dilution la moitié parce que 5 ml تاعها خلطناها مع 5 ml تاع الاخر، mais صرات له une dilution، mais نقد في la loi تاعي نخدم ب 10 milligrammes par 100 ml. شي لا خدمت ب 10 milligrammes par 100 ml، la concentration اللي غادي نصيبها تاع ال X تاعي، c'est la concentration تاني avant la dilution، معناها اللي كانت في 5 ml directement قبل ما نديلويها بال citrinol. دينا idée؟ الا خدمت ب 10 milligrammes par 100 ml، غادي la concentration اللي نصيبها تاع ال menthol في التالي هي la concentration تاعها قبل la dilution، donc غادي هذيك l'étape تاع la dilution كاع نصوتيها، c'est bon. الا خدمت ب la dilution، معناها درت حسابي بلي citrinol صرات له une dilution تاع la moitié، في هاد le cas la concentration اللي غادي نصيبها c'est la concentration finale، وباش نصيب la concentration اللي كانت كاينه في البدايه نضربها fois 2 parce que هو تاني صرات له la même dilution. À tête reposée، وكاع على بالي بليكم عيانين، à tête reposée من تحطوا كاع هاد les paramètres قدامكم ان شاء الله نقدروا نحلوا l'exercice. انا l'intérêt عندي اليوم انكم تفهموا le type d'étalonnage، تتعلموا تابليكو la loi نيشان، ومن نتعلم appliquer la loi، les résultats و la concentration تاع باش نوصل لها حتى la fin، c'est facile. Par ailleurs، مادام قال par ailleurs، c'est bon، من جهه واحده اخرى رانا درنا حاجه واحده اخرى. On prépare une solution étalon. Déjà خبرك بلي غادي préparer une solution étalon ولا une solution de référence en mélangeant 5 ml de la même solution ou de la solution organique de citrinellol، donc l'étalon interne اللي خلطناه في البدايه ثاني درناه في la deuxième étape، à 5 ml à 5 ml. معليش اسيا الحسن عندك؟ قولي ميكرو تاعكم s'il vous plaît. لا ماشي عندي. C'est bon، بلحتهم. Très bien. نميلونجوها à 5 ml d'une solution organique du menthol. Donc خلطناها مع 5 ml تاع solution تاع ال menthol avec une concentration connue. Donc le menthol avec une concentration connue, c'est la même substance avec une concentration connue. C'est هنا c'est la solution de référence ولا c'est un étalon externe. بصح رانا toujours في la méthode تاع l'étalonnage interne. Donc هذه تخلينا نقدو نرسمو la deuxième courbe vu عطاونا l'aire sous la courbe الثاني تاع هادو زوج. Donc la deuxième courbe, la deuxième loi اللي نقدر نخرجها c'est C référence، C تاع ال menthol référence اللي هي هنا 5 mg par 100 ml sur C étalon interne اللي هي 10 mg par 100 ml égale K اللي راني نحوس عليه fois l'aire sous la courbe تاع ال menthol في هاد le cas على l'aire sous la courbe تاع citrinellol. من هاد la deuxième loi، vu que عندي ربعه كلشي نعرفهم، خاصني غير K، نخرج ال K شي يساوي، ça y est. ومور اللي نخرج ال K نعاودها في la première loi ونقدر نخرج la concentration تاع ال menthol تاعي. La concentration تاع ال menthol اللي غادي نخرجها c'est la concentration تاع ال menthol في la solution organique، ça y est، اللي هي 5 ml تاع la solution organique، صح. باش نصيب la concentration في le sirop اللي غنابليكي la loi تاع le rendement، و la loi تاع le rendement c'est la quantité في la solution organique sur la quantité في la solution mère ولا في la solution اللي درت منها l'extraction، c'est bon. باش نصيب la quantité الاصليه اللي هي اللي نحوس عليها، donc نابليكي la loi تاع ال rendement. La loi تاع ال rendement فيها la quantité، donc la concentration اللي راهي عندي نضربها fois ال volume باش نصيب la quantité، c'est bon. هذيك la quantité اللي نصيبها نضربها fois le rendement، نقدر نستنتج la concentration تاع la substance تاعي في le sirop. J'espère تكونوا تبعتو ولا لا. Est-ce que نزيدو l'exercice اللي موراه نضربو طلع عليه ou non؟ خاطش déjà في هاد l'exercice وما تبعتوش معاه. Est-ce que نزيدو l'exercice اللي بقى ولا non؟ Y a pas de réponse. هنا ولا لا؟ انا هنا ما كاش réponse. ما كاش réponse، donc قالك نزيدو نكملو. صح. Si كاين réponse، قالك نكملو. صح، معليش. L'exercice numéro 3. Normalement, l'exercice numéro 2 دينا idée, donc de préférence من بعد تسيو تحلوه وحدكم. راه عندكم ال corrigé type, mais de préférence ال corrigé type ما نروحلهش حتى نكون كملت l'exercice حتى la fin. Ça y est. L'exercice numéro 3. À la suite d'une intoxication aiguë par le méprobamate, صح, le laboratoire procède au dosage de sept tranquillisants في le sang. شدرنا؟ Dans ce but, دينا 5 ml تاع le sang total. درنا لها extraction dans 50 ml تاع le chloroforme. ومن بعد on a évaporé هذاك le chloroforme. C'est 45 ml تاع la phase organique obtenue sont évaporées à sec. Donc évaporé كاع 45 ml, بقات لي غير un résidu تاع 5 ml. Et le résidu 5 ml هذيك اللي بقات لي, j'ai repris هذيك 5 ml في 100 micro, le résidu اللي بقى لي معناها غير la substance à doser اللي بقات لي, évaporé كاع le chloroforme. Le résidu اللي بقى لي ديته في 100 micro d'une solution تاع une substance para-diméthylaminobenzaldéhyde. صح, c'est une substance de concentration connue. شنو معناتها؟ معناتها زياده على le méprobamate اللي كان عندي في la solution دروك راه عندي une deuxième substance اللي يسموها PDAB avec une concentration, c'est une اللي هي une concentration connue. Donc le PDAB, logiquement, c'est un étalon interne vu que c'est la même substance avec une concentration, ah, c'est une substance différente avec une concentration connue. ومن بعد دينا 1 micron تاع la solution هذه انجكتيناها في ال chromatogramme, on a mesuré l'aire sous la courbe. Par ailleurs, من جهه واحده اخرى هنا c'est le même exercice كيما اللي فات, presque c'est la même méthode. Par ailleurs, درنا un étalonnage. كيفاش درنا un étalonnage؟ En injectant d'un part une solution d'étalon E1 de méprobamate مع la concentration c'est 1 ou d'autre part une solution étalon E2 avec une concentration connue تاني تاع ال méprobamate اللي هو ال référence الزاوج تاني avec une concentration, la même concentration تاع ال PDAB. Donc هنا شغل راهم دايرين deux solutions في راهم دايرين اللي راهم اكتيفين ال micro, s'il vous plaît désactiver. راهم دايرين هنا deux solutions في حنا من نبغوا نحسبوا نقدروا نخدموا غير بوحده فيهم, sinon نقدروا نرسموا la courbe avec les deux points تاع هاد les deux solutions ونديروا extrapolation تاع la solution تاعنا. راهم عطينا la hauteur du pic pour chaque solution. هنا ما يخلعوناش يعطونا la hauteur du pic ولا l'aire sous la courbe تاع le pic, c'est la même chose, ما كاينش كاع une différence. قال لك l'étalonnage a permis d'obtenir une droite d'étalonnage passant par l'origine, c'est logique باش تفوت par l'origine. Sachant que le rendement, عطاونا le rendement, قال لك calculer la concentration sanguine تاع ال méprobamate. صح, هنا toujours غادي نخدمو ب la même loi وين la première loi, c'est نكتبو la concentration تاع ال méprobamate تاعي في la solution organique في هذيك 100 microns sur la concentration تاع l'étalon اللي هي C1 صح égale le K كبيره fois l'aire sous la courbe sur l'aire sous la courbe. صح, هذه la première solution. Pour la deuxième solution, la même chose pour le c'est la concentration تاع l'étalon 1 sur la concentration sur C1 اللي هي تاع l'étalon interne égale K كبيره fois l'aire sous la courbe sur l'aire sous la courbe. نخرجوا ال K من la deuxième loi ونعاودوا في la première loi باش نخدموا. Normalement, c'est ça. تفهمنا ولا لا؟ قال لك quel est le rôle de l'étalon interne dans ce dosage؟ هاد la question, j'aimerais bien واحد اخر يجاوب عليها. Des réponses باش غير نعرف لكم معايا, au moins نعرف بلي راكم معايا شويه ولا هاد الوقت زدتها غير زياده. Quel est le rôle de l'étalon interne dans ce dosage؟ Une ولا deux réponses pour clôturer. على بالي بلي هاد les exos فتهم غير بالخف. لا غالب سمحوا لي عييت و je pense même نتوما عييتو. عطونا une réponse باش نكلوتيرو la séance. معليش يعطيك الصحة en tout cas. كاين une réponse ou non؟ Témoin قال لك témoin la hauteur. صح كاين question قبل قال لك la hauteur, c'est le même l'aire. Est-ce que la hauteur هي l'aire sous la courbe? لا, la hauteur, c'est la hauteur تاع le pic, c'est الطول تاع le pic. و généralement نخدموا soit ب l'aire sous la courbe تاع le pic, soit la hauteur. Donc يعطوكم la hauteur, ما تنخدعوش, تخدموا بها كيما l'aire sous la courbe و l'aire sous la courbe كيما la hauteur, c'est la même chose. في الخدمه شغل في الحساب تحسب ب la hauteur ولا ب l'aire sous la courbe, c'est la même chose. Mais par définition, l'aire, c'est la surface تاع la courbe تاع le pic و la hauteur, c'est la hauteur تاع le pic. C'est pas كيف كيف. Le rôle تاع l'étalon interne, كاين وحده قالت لك c'est un témoin. Ah, c'est la bonne réponse. C'est un témoin في كاع les étapes اللي غادي يصروا للاخر. Donc, une seule réponse. Voilà, c'est un témoin. Donc, l'intérêt à l'étalonnage interne, c'est un témoin pour voir la reproductibilité تاع كاع les étapes اللي نديرهم في l'analyse تاعي. Donc, je pense que c'est ça. Bon courage. إلا كان عندكم d'autres questions ولا راني هنا باش نزيد نسمعها. Sinon, je vous souhaite un bon courage والله يوفقكم إن شاء الله. Des questions واحد آخرين ولا تنجموا تكونتاكتوني.